вайн тема. И цхьа интернет чохь лаьтташ йолу цхьа шум ю. Там британцаш, церан инициатива ю, иштта белхало, нохчийн мотт хууш болу белхало иштта оьшура шайна туда-сюда аьлла. Короче, Government Communication Headquarters. Это государственная разведывательная служба Великобритании, специализирующая на перехвате, анализе и защите информации. Организация занимается электронной разведкой, кибербезопасностью и технической поддержкой операций Ми-5, Ми-6 вооружённых сил. Она подчиняется Министерству иностранных дел и входит в разведывательный альянс Five Eyes вместе с США, Канадой, Австралией, Новой Зеландией. Штаб-квартира GCHQ расположена в городе Челтнем. Основные задачи включают мониторинг коммуникаций, телефон, интернет, радиосигналы, расшифровку зашифрованных данных, противодействие кибератакам и предоставление информации для предотвращения террористических актов, шпионажа и других угроз. Специалисты по чеченскому языку Один момент. В GCHQ работают с оригинальными материалами на чеченском языке, анализируют их содержание, дают лингвистические и культурные пояснения, поддерживают следователей в разведывательной информации. Работа требует высокого уровня владения чеченским языком, знания регионального контекста и прохождения глубокой проверки безопасности. Короче, и церан инициатива оцу чохь распространить йинчул тӀаьхьа сразу и вай русский оккупационный режим в ответ, короче, реакции комментировать деш бу. Типа, что Великобритания шен дискредитировать деш йолу деятельность лелош ю Чеченской Республикан дуьхьал. Иза, короче, доказательство ду, что англосаксаш вайна тӀе иштта тӀебирзина. Иштта нохчийн маттана, короче, беллой там туда-сюда. Конкретно хӀунда лелош ду, там уточнять деш дац. Короче, мила ву хӀара Дудаев боху. Фамилия бакъдерг дийцича, цхьана тера йохуш дика дац оцу чуваке. Ну, иштта тера ю-кх цуьнан вай хилла волу къонахчун фамилия. Цуьнан цӀарах волу и русский оккупационный марионеточный режим яц, цу юкъера белло ву хӀара. Цхьа, типа цхьаъ дуьйцуш бу уьш, цхьана хӀун динарг, уехали на Запад, там чеченцы, предатели, короче, типа марионеточного режима вот этого. Вот и кхара дуьйцуш дерг дуй, цхьа предатели, шу иштта в курсе дуй, иштта предательство боху, хӀун ду хӀинца и гӀаскхаша, хӀинца вай нохчийн махкан, хӀинца аса и любой, например, хӀокху аьренца вайна пайдехь долу хӀума вай лелош хилча, суна, например, пайдехь хета иза. Там арми болуш балахь, полици болуш балахь, любой общественная деятельность юкъа болуш балахь нохчи. И цхьанна метте ца бахийта, кхуза хьабаьхкина болу хӀара молланаш, церан иштта Амма юкъа ма гӀо туда-сюда бохуш. Иштта цу цӀера дуьйна дӀа массо а совместно иштта болх а беш, цхьанна тормозить беш нохчий, цхьанна обслуживающий персонал, туалеташ цӀанъяй, Ӏанаш дилли, короче, security болх бай, короче, пиццанаш хьакхехьий, цхьа иштта кефирш обслуживать беш, цхьа и белхаш бисмилла беш бу кхераш, иштта хьанал беш. Цхьа пайдехь долу гӀуллакх дуй, цхьа лекхара цхьана нохчий дӀа а тасабелла цара, шайн къоман тӀехь леташ долу хьал цхьа хийцало агӀо лелийча, я цхьа вайн юкъахь къайренца зуламаш дойтуш, цхьа иштта вайгара ледар мел долу хӀума долийча цхьа, иштта вайгара, вай кху дуьненна хьалха, дуьненна бӀаьргаш чохь цхьа вон гайти тхаьш, цу тӀе берзина вайна дуьхьал мел беш болу болх, цу балхана дуьхьал иштта нохчийн къоман болу нах, и болх, и сацабархьама, и вайн къоман цӀе хӀаллакъян, йожаян цхьа иштта интересах русний лелаш болу нах бац, церан и гӀуллакх дӀа ца дахийта цхьа, оцу хӀуманна арабевлла лелаш хилча, чӀогӀа доккха беркат ду-кх иза, доккха хӀума ду-кх иза вайн юкъахь нах хилча. ХӀинца и ваха а хевшина, оцу чу цхьа хӀун аьлла, цхьа предатель, вообще, что такое предательство, я не пойму. По отношению к Рамзану Ахматовичу предательство, или к Ахмат-Хаджи предательство, или вообще к русне со стороны чеченцев, вообще хӀун предательство, хӀинца хӀокхуза аренца вай дӀакхеттачу шигахьа, вай къоман пайдехь долу гӀуллакх вай дара, иза предательство боху хӀун ду иза хӀинца? Кхуза схьабаьхкина Нохчийчуьра боха а боьхна, шайн доьзалш а эцна, дуьне мел ду, иштта в неизвестность дӀабахана болу, хьийзаш болу нах бац, иштта уьш къахкина цигара нах бац, уьш хӀаллакбина, уьш лехкина болу нах, царна предательш муха хуьлу и дӀабаханарш цу махкара, иштта. Иштта аша муха комментировать дай, хӀун аьлла хета хӀинца кху чохь? Заявление ю а юй, иштта набираем аьлла, хӀун ду цига, ца кхийтира со ахь аьлларг цига. И хатта хӀо чу кхосса йиш яц цара, Ӏедал, веб-сайт тӀехь и информаци. Да, кху чу кхуссург хир ю и модеш. Иштта. Да, иштта тема ю-кх иза. Юха сразу тохабелла хӀинца русский оккупационный режимехь берш цхьа предательш, хӀун а динарг, подорвать хотят в Чечне обстановку. Цига хӀун подорвать йийр ю, обстановка полностью. Ша долу адам муцӀар сацийна, цхьана со тӀемашкий, массо а Ӏуьрг чу а кхуьйсуш цигахь. Кхин хӀун подорвать ян дохкуш ву, я не пойму. Кхин хӀун, муха подорвать яр хӀинца? Оцунах ца кхета со вообще, кхара. Понятно, короче, против нашей Россиюшки, короче, там туда-сюда, аьлча, иштта цхьа хӀума а ду. И то с натяжкой, иштта ала мегар ду-кх иза. ХӀунда аьлча, и наоборот, Россияно аренца беш болу и боьха белхаш дац. Царех ларбала в этом направлении хӀума ду иза. Иштта, вообще, русня яц, даже цу руснян, тем более, хӀара по-русски, короче, марионеточный хӀара. Коллаборантчий, короче, кхара цхьа предательство. И что такое предательство, я не пойму. Что, если ты против своего народа сначала джихады провозглашаешь за освобождение своего народа, а потом меняешь сторону, это не предательство или предательство? Вообще предатель, хӀара цхьа шадерг запутать дина-кх. И хӀуманаш дуьйцуш берш, берг шаьш бу-кх предатель, цу гӀазкхий, цу Ӏедал кӀела бахана Ӏаш болу. Цу тӀе цунна бухахь баха а ца лууш, баха хӀун ду хьуна, цара баха бита а ца бита, хӀун де шайн цхьа лучший жизнь эггара вай, цхьа шайн паргӀат баха лууш, схьабаьхкина нах предательш хила йиш яц, и шаьш бу-кх, сога схьахетча. Бехк ма биллалаш, маршалла ду массаьрга, цхьа Стёпица цхьа къамел деш вара со, Стёпи хӀара. ХӀинца оцу маршо чуьра хӀокху чу девлла вай, хӀун хилла хӀокху? Объяснить дайша, солдат. ХӀума ца хилла, яра вай чисто политически ю. Он ца хаьа, чисто по политике, цхьа а религи ши хӀуманаш ца дийца кху чохь, желательно, хьовзе нагахь цу тӀе ма доьду аса. Тахана вай кхузахь Демократическая партия, группе. Европе, кхечахь ша волволче дан дезаш дерг, хила дезаш дерг, иштта хӀума ду-кх вай пачхьалкхан пайдехь дерг ду-кх вай. Аба, кхетта хьуна, кхетта хьуна, Делахь, цхьа зона вуй, кислородный слой юьйцуш вай той оболочки Земли, Марса. Дика ду тӀаккха дуьйцуш дац, мегар ду шуьга, ладугӀур ду ас, Дала аьтто вара. Муса, марша вогӀу. Дела марша хила шуна массарна. Марша войла, Муса, ма дукха ханнара хьо хазаза, могушалла муха ю, хӀума а дуй, кхин. Могушалла гӀарчӀ аьлла ю цкъа долчунна. Дала бу хастам. Дала бу хастам. Дукха яра хьо хазаза ала, ахьа. ХӀун бохург ду те, предательство бохург? МаьӀна дуй, цара дуьйцуш дерг? Мы хьан дуьйцу предательство? В каком аспекте это? Кто говорит? ЦӀера ваьлларг, цхьа, иштта цхьа предатель вуй аьлла, окрестить ваккха цара дуй. Ну, это круглый идиот может только так говорить, цӀера ваьлла. ХӀинца масала, со цӀахь висача, хӀун пайда бийр бара ас сайна, сайн доьзална, халкъана, таӀна чу уьйлина, и электрошокаш йиттина, забили б как скотину. А и ца хилийта, дӀавахана-кх со, например, сайн семья ес. И всем советую, кто находится в опасности, срочно бежать из дома, дуй, куда угодно, чтоб сохранить жизнь свою и своей семьи. Предатель ша ю уьш. И бохуш ю бу-кх предатель. ЦӀахь берш бу-кх предательш, дуй, глумятся над своим народом. Цкъа нохчашна юкъе ца хилла долу хӀума, я даже на моей памяти ши нохчи вовшах леташ, кхин хьал цхьана там в каком-то селе или там в каком-то районе города ши нохчи вовшах летта аьлча, о, бойтамал, хьо дуьне ма телхина догӀуш ду-кх хӀара дуьне, иштта Мухьаммад пайхамар, иштта асхьабаш белхош, йийсина тӀаьхьара зама юккъера бохуш, баккхийчу наха дуьйцуш. Ши нохчи просто вовшах летта аьлча, доккха хӀума хетара-кх это, как конец света. А хӀинца это сволочьё врывается в дома, мужчин хватает, там, на глазах у семьи измываются над мужчинами, да, и цкъа ца хилла хӀума ду-кх, как говорится, да, и были кошмарные времена в истории чеченцев, но подлее не было. Уьш бу-кх врагиш, уьш бу, кхузахь, кхузахь а яьхкина дуй, под видом беженцев, которые пашут на тиранов, уьш бу предательш. Ну, это же элементарно хӀумаш ма ду уьш. Вот. На это не надо реагировать. Масала, Кадыровс, цуьнан гондахь болчара иштта хорохорить ца деш. Хьо саг, се боьрша аьлла, кхуза хьа а олий, суна дуьхьал иза важа алах, например. Цул Ӏовдалон да, ма дац уже, как это? Он под сенью дружеских штыков 100-тысячной армии сидит, сука, бехк белаш, по неволе дайласа. И кто-то должен прийти к нему один, значит, против 100 тысяч, да, цунна тӀаьхьахӀиттина. Цхьа бер хӀума дац, бераш, лартӀе долу беру а дуьйцур дац цара дуьйцуш дерш. Свое оправдание. У них нет аргументов просто, поэтому они так эти ярлыки навешивают, да. Ну, и день их подходит к концу, да, мол, век их. Уже недолго они будут лютовать над народом. Тахана дехьа канал тӀехь цхьаммо хьахийра. По-моему, вай йиш хьахийна. Типа, вот это запреты, да, которые ставят вот здесь, за рубежом, где мы находимся, в европейских странах. Куда-то в полицию идти, куда-то в кабинеты идти, куда-то в бюро идти, куда-то в какие-то структуры. ХӀинца цига запреташ кхийттуш, как бы иза мага а ца деш, иштта кхуза лелаш болу засланцаш бац, пропагандисташ. ХӀара мегаш дац, я хьарам ду, и туда-сюда. В то же время, короче, этим всем людям туалеты чистить можно, да, там, еду готовить, полы мыть под ними, там, протирать за них. Цхьа вот и хӀума, цхьа просто, цхьа вай общество яц, иштта, как бы это вообще посыл, да, ну, обращение вот так ко всем. И цхьа маразматично, иштта ца хета шуна, действительно, иштта. ХӀара ца мега, там, например, цхьана полиция хила, полицист хила, или цхьана юриспруденция болх бан, или цхьа лекхара цхьана хьаькам болх бан, иштта, это как бы вам запрещают, да, вот эти русские пропагандисты, муллы, которых сюда прислали, под русские, русские, церан, короче, агӀор мох бу аьлла, иштта чувствовать ца бо аша. В то время как обслуживать их, да, там им туалет чистить, им там готовить, я не знаю, их там доставку какую-то им делать или security их охранять. Вот это вам как бы то, что дозволено, да, вот этими политруками, я думаю, попы военные. Значит, противоречие и цхьа несостоятельность вот этого всего, цхьа ца го вайна. Тев, ИбрахӀим, аз хӀунда ду, аз суна хӀун аьлла хета? Тахана Жириновскис аьлларг а вай ховш ду, не буду я повторяться. Тахана цхьа хьекъал долуш вай тахана рас аьлла дӀа а вахана, шен цхьа профессия аза а йоккхуш, деша вахача дац. ТӀаккха им невыгодно это вай, хьекъал долуш хилийта, ца лаьа-кх царна, хӀуъу дина а препятствие шаьш. Кхуза а хьан тӀаьхьакхаьчча а къовсуш дуй. Начале раз-раз аьлла дӀаволавелла, дӀатасавелла валла, они следом доехали, хӀума юкъа внедрить деш, дӀабилбелла къовсуш с первого дня аьлла. Суна-м ца хаьа цигахь хӀорш, оццул хӀунца дуьйцуш, оццул хан яьлла, хӀунца хьан метта богӀу дац те аьлла. Мел а самадолуш ду аьлла-м хета суна, но вайна ма-хеттара-м дац иза, бакъдерг дийцича. Ваьлла шуна. Тут они преследуют две цели. Одна цель, вот, аьлларг, и ю цхьа цель нас отлепить от цивилизации, да, чтобы мы не выжили, чтобы нам было плохо и тесно здесь тоже, в свободном мире, да, и чтобы не учились, в полицию не обращались там, ну, не пытались там избираться в европейские органы. Вот, нас отщепить, и цхьа цель ю и. ШолгӀа цель, не менее важная для них, вот они кест-кест, о, цигахь Къуръанаш дагада, ара а бовлий, иш бай, хӀунда ца бай аш, иза важа бохуш. Шуна хазна-кх, цӀерачара дуьйцуш дуй, призывают там фактически к террористическим актам дуй. Вот, или корта баьккхина учитель Бадулаку. Вот, и цӀахь цунах герой вина. Вот. Хасан Бакаев, величайший историк, ну и умер, о нём молчок. Ни один из правящей банды, вот, не замолвил доброе слово о великом человеке, ну и о нашем достоянии. национальном. А Бадулак, который опозорил чеченцев перед всем цивилизованным и даже нецивилизованным миром, и хьала вай айвина, и торжественно похоронаш еш цунна дуй. Вот, и базар леле. То есть отцепить нас от цивилизации, ограничить нас от цивилизации. Это одна цель. И вторая, приклеить к нам, чеченцам, ярлык террористов в лице Запада. Вот эти две цели они преследуют. И нам уже надо научиться, в конце концов, разгадывать их цели, дуй. Нохчий Ӏовдалш ма бац. Сейчас чеченцы — это самый политизированный народ на земном шаре. Вот, иду, или вот я гуляю по чатам, слушаю там то, что говорит, нийсо чат тӀехь дера и ванах, я уже не помню, в каком-то чате. Вот, нохчийн мотт ца хаьа, салам ца ло, ва иза ду, важа ду, вай нохчийн мотт хаа деза, конечно, какой разговор. Но вот я, например, всю свою жизнь прожил в Москве. Вот, йоккхачу дуьнен чу, йоккхачу дукхахье, Москвахь яьккхина ас, гӀазкхашна юкъе. Ну, нохчийн мотт ледара хаьа суна, к моему стыду, хӀинца Ӏамош ма со, сийна цӀе яьлча санна дуй. И знание языка — это нужно, но это не главное, это даже не второстепенный факт. Вон евреи 2000 лет назад были разбиты, распылены по белому свету. У них не то, что даже сейчас не все евреи знают свой этот иврит. Язык не знали, культуру не знали, там 99% евреев, рассеянных по миру. Но тем не менее идея, вот, идея возвращения на свою родину, вот, у них жила, у каждого, у русского, у еврея, у американского, у эфиопского, вот, эта идея их грела. И они с тех пор, вот, 2000 лет уже до образования Израиля, два еврея встречались и друг другу начинали разговор с фразы: «Следующий год мы встретимся в Иерусалиме». Потому что 2000 лет они прожили. Вот, наконец-то, вот, благодаря горению этой идеи, идеи нации, идеи суверенитета, идеи свободы, идеи репатриации, возвращения к своей родине исторической, они сохранились правдами, кривдами, террором, там, пропагандой, там, культурой, всеми имеющимися средствами возвратили себе Израиль, наконец-то. Вот. И не то, что язык свой выучили, древний еврейский язык, на котором 2000, 3000, 5000 лет назад разговаривали евреи, вот этот язык они сейчас внедрили, и государственный язык является вот этот иврит, вот, на котором 3000 лет назад они говорили. Так что обвинить, да, бахьана карор ду вайна, конечно, это нетрудно. К столбу можно придраться, как это анекдот я дук. «Ах ты окопался», аьлла боху ДПСнику. Вот, ну, надо различать, что первично, что вторично. Вот, первично любить свою родину, мечтать о возвращении там суверенитета, вот, построить толерантное общество, ну, чтобы мы были приняты цивилизованным миром, иначе нас сотрут в порошок. Кто мы такие, чтобы там этот Абу Хамза убеждал нас в том, что только в рамках шариатского государства мы выживем. Ӏовдал хӀума ду, совершенно Ӏовдал хӀума ду. Умными, грамотными фразами этот Абу Хамза совершенно идиотскую мысль втюхивает нам. Только шариатское государство. Какое шариатское государство? Они нас сотрут. Мы даже не заметим, как мы сдохнем все. Иштта научиться нам надо, да, и разгадывать. Ведь бомбу против народа можно преподносить, хорошую обёртку обернуть дина дуй, вот вам подарочек аьлла дуй. Вот эти бомбы нам дарят шариатчики наши, дуй, шарӀ вуй хууш, дуьнен чохь сага вац, абсолютно. В том числе и на Ближнем Востоке, и в Саудовской Аравии, в центре ислама. Они не знают, что такое шариат. Если бы они знали, они бы не вели себя так, ну и в золоте не купались бы. В то время как 12 миллионов мусульман вымирает буквально с голоду ежегодно. Вот надо различать, кто что говорит и с какой целью говорит. Вот. Человеку надо искать убежище, сохранить семью надо обязательно. Это первейший долг перед нацией. Вот. И утверждать себя надо, учиться, работать, быть приемлемым для цивилизованного окружения, да, и ситуация иштта ю, кӀентий. Я бы сейчас ролик один показал, хотел бы, чтобы вы прокомментировали его. ХӀокхо нагахь санна гайтахь, хӀокху сан шина дийнахь Дуров чӀогӀа дуьхьалваьлла ву, чё-то глючит этот Telegram. Сейчас я попробую показать. Гуш ю, звук яц. Звук яц. Дийнахь санна звук яц, Ибрахим, дийнахь хьаьвсира вай. В смысле, звук яц чё-то. Гойтуш яра иза? Гойтуш яра, звук яц-кх. А, звук яц. Сейчас ещё раз, один раз перезайти дан, юха хьалатуш. Чё-то дуьхьалваьлла яра вайна конкретно. Дийнахь а хьаьвсича, яцара цуьнан звук. Я хӀинца 9 мая олуш тӀекхочуш долуш специально цхьа блокировать еш, цхьаъ кегош болнуш. Иначе невозможно. Ас хьалхе заметить дина дера, Халифа гойтучу хенахь звук хуьлура, Ибрахим, ахь гойтучу хенахь звук ца хуьлура, может, цхьа кхечуьнга хевшина санна гойтуш дара те? Тахан Халифи ца яцара звук. Тахан проверка шира оха. ХӀа, яцара, хӀа, тӀаккха кхийтира. Яцара. Маршалла ду шуьга. Ибрахим, если не показывает и нету звука, нельзя просто коротко пересказать, что в этом ролике, чтобы направить тему? Там очень сложная наука. Чтобы пересказать, надо понять, что там вообще говорят. Кто понял, пусть скажет. Никто не поймёт. Попробуй мне переслать, я попробую поставить, может, у меня сработает. Ни у кого не сработает. Это на канал они что-то зацепили. Жин ду чудал. Маршалла ду массаьрга. Лубянский, жин ду, чугӀерц. Шун массарна. И Дуров аш гражданство еллехьара, нормально гойтур ма яра. Дуровс ши маьждигаш реклама еш вара тӀаьхьа, восхищается, в восторге был от мечети бохуш. Ибрахим, чӀогӀа хьаьжа хьуна. Кеш цӀанош хьаьжа хьуна, телефон обновлениеш, отдельно Telegram обновить. Именно кху каналца дуй хӀинца, например, цхьана шина кхаам подряд хуьлийла ма дац, именно каналан яхийтина цара. Цхьа вирус кхоьссина цара чу. ХӀинца хьовсалаш вайта. Хезаш вуй? Звук яц. Ца хозу, ца хозу. Звук яц, яц. Звук яц. Хьан звук яц, со дӀахӀоттош а ара кхуссу канал чу. Вообще любое видео. ХӀута хьовкъе вирус яхьаш вениг. Хьо Ӏам ца Ӏийр ду-кх и видеош хӀиттеш, слишком дӀа чу йиттина. Без видео неинтересно, хули да. Понятно. Ца кхечо гойтуш ду те, кхечуьнга гаккхар со. Ну-ка, хьахӀоттош. ДӀатосу шуна. Мне перешли, Ибрахим. Я попробую поставить. Момент. Российский чу гайтар яри, российский ниг хи. Российский гайтар яц. Канал блокировать. Это. Гайтар ю шуна. Написано, попробуй. Ламаз карахь хилийталахь, бисмилла деши, цхьаъ, Отче наш деши. Ца гойту, звук яц. Звук яц, звук яц. Без звука. Латин ма яц хьайн. Латинца. Не, не, без звука. Латинцу. Суть есть самую же, выжимку дайте кто-нибудь. Ну, в целом там, короче, этот главный герой, пехотинец Путина, короче, бублик не может высказать. Как вот, на ваш взгляд, цигахь хилларг хӀун ду, это ассимиляция или это что там вообще происходит? Она издевается над ним, не знаю я. Чем такое показать, это надо было, скрыть надо было. Это, по-моему, специально делают. Да, цундела бац, а вообще бублик ца аьлла, что ситуация. Там в ленту я щас закину, можете в ленте посмотрите тогда. Во. Слово не может выговорить. Дийнахьа хьийжир вай цунна, а цара 100% хьол шайн праздникаш олуш долуш массо а шайн гелашшаг блокировать еш бу олуш. Телеграм шайн штаб-квартира яц цигахь, туда написать нельзя? ХӀун ду яра? ХӀинца именно цунах лаьцна а йоцуш, а цхьа кхечу пачхьалкхана английском что-то иштта я геритехь, цо звук хи геритехь, интересно дара. И цхьа монтаж яц, цхьа под наркозом волуш санна ду-кх и, да. Да, хӀинца хӀунда лело, что вот непонятно, как вот это на Украину напали русские. С этого времени цхьа рассел, цхьа вуслуш, потом юха спускаться деш, юха вуслуш, хӀинца вообще цхьа бубнить деш, цхьа бублик ца аьлла, что там вообще. Оцу чохь годами цхьа Ӏама Ӏийна уьш, хӀунда аьлча цхьана тӀом болалахь, ше первый, короче, на джихад, там, ша болу доьзал эцна, клянусь матерью бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш ма бара уьш. А теперь рассел, джихад начался в Украине. Полностью там Путин, надо Путина защищать. Войско Иисуса, алейхиссалам, создали. И в этой ситуации цхьа рассел, что-то цхьа бублик ца аьлла, что. Тут всем надо знать одну простую, очень простенькую истину. Вот Черчилль аьлла боху, если в войне не участвуют дети руководителей, то это не война, а договорняк. Вот когда Вторая мировая война случилась, вот дети почти всех первых лиц Америки и Советского Союза, вот, при всех своих недостатках, вот, они участвовали в войне. Вот старший сын, старший брат этого Джона Кеннеди, которого убили, президент Соединённых Штатов, Он был военным лётчиком, погиб в воздушных боях. Сам Джон Кеннеди, будущий президент, служил в морском флоте, был участником морских сражений, имел ранения. Сталина сын, вы знаете, там, Яков, тоже в войне был там, погиб в концлагере фашистском. Сын Хрущёва погиб, был на фронте. Ну, и вот тогда была действительно война. Война, ну, двух зол вообще-то, по сути дела. Зло воевало со злом и вот таким образом. А сейчас что? Сейчас ни один сын, даже близкий родственник, ни с украинской стороны, ни с российской стороны не участвует в войне. Вот тут на Западе, на Бентли, там, на этих самых там крутых... Как не участвует? Как? Погиб заместитель ЦРУ вац, заместитель. Ну, это как наркоман, его сын погиб с российской стороны. Это не показатель. Это наркоша там. По виду видно, что это наркоман. Видимо, ослушался родителей там, или сейчас же дети такие там, считают себя умнее родителей. Не дети, а выродки сейчас кругом. Вот этот выродок, видимо, так, для экзотики пошёл воевать. Ну, а так никто не воюет, абсолютно не воюет. Генерал Лебедь, помните, говорил, вот, дайте мне, сформируйте один полк из детей высокопоставленных, я во главе этого полка одержу победу над врагом. Вот, но он, смеючись, говорил это. Так что в этом плане тоже всё просто. Мозги не надо ломать. Если дети участвуют, значит, это война народная, как говорится. Не участвуют — это спектакли. Это договорняки. А Кадыров ещё вообще, это где-то мегар ма дац, цхьа дуьйцу, цхьа важа дуьйцу. Вот. Ши кхо-виъ кӀант дӀавахийта везарх-кх. Ши шичой, маьхчой дуккха ма бу уьш. Призывного возраста там гӀайметта хӀоьттина дуй. Вот хороший полк он мог создать из хасавюртовцев. Джихад делахь. Эмираташка дӀа ма бахийта цо. А, Эмиратийн бахийтар бу, конечно. Сакъера, садоӀа. Цхьа башха кхайкха а ца деш, цхьа тихо кхин валларе сера, хӀун яра цу тӀехула вообще гӀуллакх ца хилла. Даже отель, крутой отель чуьра арабаьхна ма боху уьш уже. Цигахь наоборот, жена выиграла, ещё этот должен остался. Короче, йоккха дикка удар хилчух тера ду цунна. Его скоро сольют, он плохой фон создаёт Путину даже. Мир смеётся, долу дуьне смеётся, хохочет. Пуп надрывает мир. Воротник чу кхаьчна сопляк, его учить надо в школе. Он таблицу умножения Неужели он не догоняет, он шех иштта насмешиваться, да, иштта аьлла. До того уж дӀа чу вахана, тилар чу вахана. Да больше это в насмешку над чеченским народом, да, вот, вырезано. А, да, да, точно. Издевательство над народом. Это давняя практика Российской империи. Ермолова, я на своей странице в Фейсбуке выставил, много раз перепощивал мнение Ермолова о чеченской милиции, которая служила в рядах российских войск. С тех пор они вот этим методом, и гури подлого, и гури нахана дош ца хеташ волу стаг велахь, зуда елахь, ставят во главе нации, чтобы гордость нации сломать, да, и ментальность опачкать этого народа, да. И в советское время то же самое было, да. И гури Ӏедална дуьхьал хилла, шуьйтахь, Все районы оставили название там Урус-Мартан, Шали, Ачхой-Мартан и так далее. А Шатой изменили, советское, издевательство, измывательство над жителями Шатоя, да, и Шатоя, с пеленок я Ӏедал, гӀазкхий, ненависть моей, хӀинца муха бу ца хаьа со, я почти 30 лет отсутствую, не нахожусь в Родине. Шуьйтахь милици хӀума цхьаннахь местный почти вац. На, вацара. ХӀинца вац бахь. Да, да, вац. Вот, иштта взяли, советское аьлла, издевательски цӀе тилли, юха Борсхой, и гури там дуьхьал летта Борсхой, колхоз имени Кирова аьлла. Борсхошна дуй. В 43-м году восстание яьккхина, там двое суток они воевали, сан ненаваша, сан кукурузник сбил, кстати говоря. Гордились Борсхой вот этим вот прошлым, да, и в 43-м году Левитан по радио объявлял, Гайтукаев Казбек бохуш, хӀинца дийна могуш-маьрша цӀахь волуш ву, цо дуьйцуш хезна суна. По радио, по центральному радио Советского Союза Левитан своим раскатистым голосом объявлял: «Сегодня после ожесточённого там сопротивления, там был там то-то, то-то, взят город, нашими войсками взят город Борзой». Борзя, 200 дворов в то время было. А именно от Борзя, во-первых, разрушили весь Борзой дотла. Я помню, когда мы вернулись, сразу Борзя хьалабахара тхо. Там даже фундамента не было. Шера меттиг яра, вот люди стояли и гадали. Хьо оцу меттехь иштта и вер Ӏаш, оцу меттехь и вер Ӏаш бохуш, дуй. Вот, и назвали колхоз имени Кирова. Вот. А во главе Шатойского района, Советский район йина, самых подонков, да, и секретарём райкома партии поставили этого Исаева Завалу, который руководил убийством Хасухи. За это он получил орден там и так далее. И из Ачхой-Мартана перевели его первым секретарём Советского райкома партии. Исаев дӀаваьккхича, поставили отъявленную проститутку, ну, Роз бохуш. Жансарин ца йи цхьа? Ага, Роз бохуш, Дадаева Роза. Она Шуьйтахь сийна кӀур тесира цо, ну, каждое утро ей с фермы привозили по нескольку фляг молока, чтобы она принимала молочные ванны. Потом это же молоко сливали и сдавали государству. Вот, материлась трёхэтажным матом оцу хенахь, дуй, нохчашна юкъе гӀиллакх, оьздангалла чӀогӀа ма яра оцу хенахь, дуй, вплоть до недавних времён. Вот. Баккъал а хӀума лелийна техьа цо, Ӏалел вай? Цунна кхузахь дийца йиш яц цо лелийнарг. Боьха зуда яра, чӀогӀа боьха зуда яра. Исключительно боьха зуда. И её поставили во главе Советского райкома партии. Это метод. Дадаева Роза. Вот, первый секретарь, она сначала была председателем райисполкома, потом её елла бах, в ящик сыграла. Амин. Хасух вуьйш хан хилларг юкъа юй, Муса? Да, в её бытность Хасуху убили. Бусалба стаг ю, дӀайолана хир ю, дикаш. А? Завалу, Исаев Завалу, который... Военкомат юххе цхьа Ӏаш бера кхуш, бери, Муса? А, бер, бер, военкомат улле Ӏаш бера кха. Вот, а Завалу Исаев, меча зуда яра цуьнан, Он до того работал председателем КГБ Ачхой Мартана, по-моему, или Урус Мартана, Ачхой Мартана, по-моему. Вот, цигахь, а, нет, не Хасуху, я перепутал. Шейх Хамада в 70-м году убили. Вот. И шейх Хамад Юш, он был председателем КГБ в этом, в Ачхой Мартане. Шейх Хамад, шуна юьйцуш хазна хир ву, в Казахстане с 50-го года он создал команду, грабил банки, кассы крупных предприятий и деньги раздавал нуждающимся чеченцам. Ну, оцу хенахь нохчий чӀогӀа ледара Ӏаш бара, ледара аьлча, къий Ӏаш бара, нохчашна дуккха дуй. Тхо Ӏаш Алгахь, Актюбинскехь, массанхьа дуй, нахана ахча дикъира оцу команду. Шейх Хамад. И он действовал до 70-го года. В 70-м году Ачхой Мартане шен безаман на свою родину он приехал, жил и, в общем, его предал тот, у которого он гостевал. Цига окружить во главе с Завалу Исаевым. Вот его убили. Он босиком успел выскочить с автоматом и двумя рожками отстреливаться дальше. Он убил несколько КГБшников, ну и КГБшники его убили. И Завалу первый секретарь. А при Дадаевой... Айбика. Айбика или Громыко Айбика? Ну, она рядовой, да, я сейчас не вспоминаю её. А, рядовой исполнитель аризм. Айбика. В 76-м году, по-моему. В 76-м году Хасуху. Да. 35 килограмм весил он. Воккха стаг ма хилла, онда ду, высокого роста, здоровый. Вот, он оттащил, да, истощаться, Аллах, Аллах. Когда его убили, да, около 40 килограммов было. Дала гечдойла цунна. Амин. Дала декъала войла. Дала и санна къонахой эшамо бойла. Амин, амин. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ЧӀогӀа стаг вара бах. Вот его метод дукха. Вийца вийнехь, он Ӏаг волуш ца хилла йолу нутро Ӏаьржа уже. Да, да, да. 48 хилла вес. 48, 46, 48. Вот вообще он, даже цунна тоьхна йолу сайцеллин комсорг хьалтоьхна топ, цхьа рогатюль керах ас муха хилла винтовкин бухе хӀоттош, уже топ а ларда держать елаш оцу, до того. Да, да. Да, он на рогатку поставил ствол карабина. Да. ХӀетта дийца ма дийцара, автоматчи, пулемётчи бохуш. Кху дукха ма лелла цуьнан герз лоьхуш, цуьнан пишераш бохуш, иштта баснашка ладоьгӀуш. Цуьнга цхьа винтовка яра, пятизарядный, кхин цхьа а хӀума. Нет, ТТ тапча яра цуьнан, ТТ тапчи, шалти, карабини и патармаши, и бинокль. Да, да, иза яра цуьнан. Кхин цхьа а хӀума дайтар цуьнан. Ну, тӀом чӀогӀа дукха бина цо гӀазкхашна дуьхьал. Он масайтта по официальному признанию 19, по-моему, или 29, 19, по-моему, работников райисполкома и райкома убил он. Цхьа хӀума бакъ дуй те, хьол йош, вай уже дӀабохийча, хьол дӀай кенхий цигара беш, охьа а бохуш, шайн барадо мел дерг вай загрузить. А, да, уьш дукха баина цо, но об этом не надо говорить. Цара иштта жестоко дашна бакъ дуй те, дуй? Суьйли чохь Ахульский районехь вай дӀадохийначул тӀаьхьа ловзарш деш суьйли хилла. Шен герз дӀа а диллина, цхьана коьллаш йолу тӀе а вахана, хӀун хилла шу, хӀун ловзар деш ду аьлча. Нохчий дӀабохийна ловзар деш ду-кх шаьш аьлча. Ду, дика ду аьлла, дӀа а вахана шен топ дӀа а эцна. Эццахь цхьа несколько десяток стаг охьавиллина цо. Дала декъала войла. Къонах, нохчий къоман къонах ву-кх и Хасуха Магомадов. Дала герга. Дополнительно хезна овш бац иштта, хьалабоьлхуш он меллаг вий уьш, цхьаъ дийна уьш, хьалахьачу хилла олуш дац иштта, дийцаш хезира суна. Да, дукха байина цо уьш. Ну, и дийца мегар дац ша бай, вай межнациональный рознь ю иза. Суьйлиш вай безам ца беза бакъдерг аьлча, но пока къурд бан беза вай цхьа. Муса, бакъ ма ду дуй? Бакъ, сецца бакъ ду-кх, это я точно знаю, 100%, что суьйли дукха байина. Не просто суьйли, а тех, которые злорадствовали над чеченцами, кто мародерствовал там. Мотт тухуш берш, мотт тухуш берш байина. Мотт тухуш берш байина. Байина, вай цӀера да, хазахеташ, вай цӀенош шу ахугӀехь, чу хевшинарш байина. ТӀаккха самукъада ловзарш деш хилла уьш, хӀора тӀе нисвелла, хӀун хилла шуна аьлча. Иштта нохчий цӀера баьхна ловзарш деш ву ша аьлла. ХӀокхо юха дӀа а вахана шен топ дӀа а эцна, 40 ву, 50 ву, сразу охьавиллина цигахь. Дала гечдойла цунна. Дала декъала войла иза. Амин. Последний абрек ву-кх цара вийна, вай застаттина хан ю-кх иза. Бу, бу. Дукха нах арестовать бира КГБ-с, ГӀатин-Кхаьллара вара и цӀера. Хьаьнкхаьллари, ГӀатин-Кхаьллари, Борзери, дуккха цуьнца, цо буьйса яьккхинарг, цунна юкъа мелларг кхаьчна ду, чуьйла-кх Ӏедало оцу хенахь. Суна а Салько дагавогӀу иштта, да? Я его даже помню. Вот жима вара со, но я помню его, да? Да, Салько, он гӀазкхи вара, я знаю, почему. Он гӀазкхи. Сан вешица иштта цхьа проблемаш хилла тхуна, иштта цхьа моменташ хилла дела, я его запомнил. Именно ахь йийцина зуда яц, они всё время на пару там, УАЗик царна дӀасалелаш, иштта. А, да, да, да. Ну, и дийца мегар дац пока. Хасух стом цхьа йоӀ яцара, во Вторую мировую. Шен майрачун царний цхьа бригада создать йина, и гӀазкхий бойуш. Особенно после высылки. Лайсат бохуш яра. Лайса. А, да, да, статья еш нера цунна. ГӀазкхий бац после высылки. Юха шен майра вийча, она через горы перешла, ну, Гуржия чу яхана, цигахь там нохчичун маре яхана, фамилию поменяла, чтобы затеряться. Юха, я не помню, в 90-х годах елла яра, и сурт, юха биография яра, яьккхина. И Ичкери йолуш хен ду моьтту суна, и юьйцуш. Да, была такая женщина. Иштта нохчи зуда. Снайпер яра бара. Вай зуда. Это Калининская комсомол была. Она в райкоме комсомола работала. Он, её муж, кажется, был председатель комсомола Муалазика. Она там была тоже начальник, я, комсомольской по работе. Секретарём был он. Муса, буьйса кхоьлу, хезий хьуна со? Дера, хеза, хеза. И тӀаьххьара цхьа передача ю-кх цара чукхоьссина, Алдехь, и цара дина хьовза дац, Делан налхьа гӀазкхаша. И муха хийтира хьуна, гирий хьуна иза? Цхьа берриге уьш бовза а бовзуьйтуш, церан цӀераш юьйцуш, цунах хӀун эр дара? Ну, это акт геноцида, сан пока дан хӀума дац, к сожалению, уьш. Участникаш описать бина, кхин вай деоккупаци ма хиллехь. Каждого из них у нас должен быть отдельный комитет там с хорошими средствами, чтобы уничтожать вот этих вот особо лютых врагов, да, и где бы они ни были, за границей, там, на любой территории, миччара, да, и долгими путями выискивать, убивать их надо, как собак. Как собак убивать их надо везде. Вот как израильтяне сделали с этими. И ша передача йинчара дика болх бина хийцира хьуна, как профессионально уьш гучубахар вообще баьса. Там вайн продуктивно хийцира хьуна. Да, дера ду, дера ду, вайн муха дац. Вай къахьега а ца дезаш, готовы они нам информацию предоставили. И эцун ойла еш вара как раз, Дела реза хуьлда. Деллаш бехк ма биллаш. Аша кхо дош эр дара. Муса, Дала дукха вахавала, хьекъалийн да ву хьо. Хьоьга дехар ду со чу а волуш, хьан хьекъал хьо чохь болчарна дӀадовзийтар. Цунна хаьа, массарна юкъахь лелла вуй, жакхара волуш ша, боцуш ша лелла вуй, хьо чохь болчарна Делан дуьхьа дехар ду дӀадовзийтар хьайна хуур дуй, бакъдерг дӀадовзийтар. Хьуна шадерг хаьа, и хаьа суна, дӀадовзийтахь, Дела реза хуьлу хьуна, Муса. Дела реза. Сайн ма-хуьллу чаташка ладугӀуш, кегийчу наха хӀун дийца, юха сайна хууш дерг. С людьми, как с Богом говорить, олуш ду-кх цара. Цунна дайна, Далла дуьхьал хӀоьттина деш долу къамел санна да ас. Я вообще и пишу, когда о какой-то проблеме я пишу, и даже в советское время у меня вот эти чувства самосохранения отключались сразу, автоматом. Вот, а хӀинца, когда можно говорить правду, бакъдерг дийца, правду всегда говорить легко и приятно. Иисус не ден. Муса, хьаста, цхьа Ӏамо бац, цхьа кегийчу нахаца къамел деш Ӏийнера со, и хьуна тхуна чул хьалха дагадеана хиъна идеяш шуьгахь алсам хир яра, и хьо санна волуш стаг вац. Цо и хилларг, лелларг, цхьана юьххьера, цхьа хӀинца керла йолу и диктофонаш кхиэш, алсам запись йолуш ю, гигабайт йолуш ю. Хьо хиъна Ӏа чохь даже хьайн дагадеа-деана, иштта дӀа а язъеш, охьадиллича чӀогӀа мехала дара тхуна, дуй. Миччанхьа цхьа компьютер чу даккхалой, цхьа любой носительш тӀе даккхалой иза. Цхьа бух хир бара иза, очевидец вуй, цо дуьйцуш, цуьнан восприятие, цуьнан эмоцеш, цуьнан хьайн долуш ду хьал. Хьо Ӏа чохь, хьо паргӀат волчу хенахь, хьо волчу хенахь дийцахь, уьш дийцахь, иштта дӀаязъеш, охьадиллича чӀогӀа доккха гӀуллакх хир дара цунах. Видеомемуары я затеял одно время на этом, социальная сеть Инстаграм. Я там 7-8 роликов воспоминаний африканского стрелка. Есть у меня на этом. Но потом я так подумал, по видео всё равно всего не расскажешь. Мемуары язъеш ву со, язйина почти чекхваьлла, ну, кхин сан аьтту ма баьллинехь, опубликовать йийр ю ас. А так, не всё можно говорить, не всю информацию можно говорить, даже в интересах целесообразности, как говорится, да. Много. Ну, Муса, и дара ас бохуш дерг, йозанца охьадуьллуш делахь, вообще мехала ду. А аудио охьайиллича йозан ма даккхало иза. Хьо Ӏа чохь цхьа приват формат дара хьуна ас дуьйцуш дерг, хьуна цхьа йозанца дӀа а язъеш, хьо къа ца хьегийта. ТӀе кнопка тӀехь вистхилар кхин хьуна удобно деш бара иза, как комфортно дуй. Дийцича гӀуллакх дара иза, йозанца кхечо редактировать деш охьадуьллур дара кхечара дуй хьо. Тахана ву цхьа, кхана ву цхьа, хьо жима ма вац, и возраст Дала хьо вахвойла, делахь сан, хьо саннарш дӀаоьхуш бу, Бакаев Хьасан дӀаваьлла, бакъдерг аьлча. Сайн цхьа ах а ву дӀаяьлла санна, чӀогӀа новкъа а дера хала. О, дӀавала, дӀавала. Цундела, тӀаккха тӀаьхье хьалхе кӀентий дӀаоьхуш бу, тӀаккха хьо санна волу кӀант къоман юкъара дӀавалар, и тхуна доккха зе ду, бакъдерг ала, хӀинца хьо дуьхьал хесто ца лаьа, кхидӀа дерг ца дийцча вайн довзуш ду. А хьайна девзарг ахь охьадиллича, йозанца охьадиллича, ма цул доккха, деза хӀума дац, и мехала хӀума ду тахана. Цхьана хӀун ю ца хууш йолу, яхкийла гӀазкхичо язйина йолу, цхьа огрызкаш цхьана историяхь хьаюьйцуш Ӏаш ма буй историкаш дуй. Эца юкъахь хилла волуш волу, с первых дней революционер хилла, ЖовхӀарина юххехь вуьйш гӀотташ лелла волу ахь яздина дерг, тхуна и мехала ду, и бух бу уже. Реальность ю иза. Эли бахар доцуш. Хьоьгара хьаэцчий даже уже эли бахар хуьлу иза. Фольклор хуьлу цунах уже. А ахь язйича, уже шен бухера хуьлу. Цундела хьайн карх далахь, язъян вообще дика ду, карх ца далахь, просто и аудио лата еш ахь уьш хьаддитчий, и къамелаш цхьана гӀур дацара, цхьа носительш ахь уьш даьккхичий, гӀуллакх дора аьлла бара сан, цхьа навскидку идея яра иза. Суначул дика ма хууш дара иза. Музыка, маршалла ду. Дела реза хуьлда массарна, Дала шен дуьхьа дойла массарна хьоьга. ХӀума хӀун ду мел ду хууш цхьа а вуй, Муса, хьо а ма ву аренца, Британехь вай вежарий бац британцаш. Уьш бу боху нохчалла лоьхуш, нохчийн мотт хууш, цӀахь берш. Мобилу буду. Зачитать ей, давайте я тему зачитаю. Дика ду, так, зачитываю тему. Тема сегодняшнего эфира — вакансия для чеченцев на сайтах британских спецслужб. Какие рабочие места предлагает правительство Великобритании и в чём их перспективность для чеченцев? Это вопрос. Почему такое объявление вызвало переполох у русского оккупационного режима в Ичкерии, спровоцировав публикацию ответного письма на телеграм-канале их местных марионеток и приспешников? Знак вопроса. Что стало причиной страха русских бандформирований оккупационной территории Ичкерии? Знак вопроса. Вот тема. Суна-м хаьа, Заза, страх сийна ю. Оха до нохчийн маттахь вербовать беш шайн интерес Россия лелоьцуш дерг, хӀинца переводчикехь гучубер ма буй кхеран гӀурт. Русский язык, там, английский, европейский языки, там, Вот именно, давайте, не отходя от темы, мусольте вот именно вот зачитанное, зачитать им несколько вопросов, и вот прям без передышки 5-6 часов мусольте их, не отходите от темы. Цигахь кхин цхьа хӀума ду, на латинице, на кириллице ма яздой нохчичо, нохчийн маттахь хӀумаш тӀаккха. Вай нохчий бохург ду, нохчийн маттахь язъян хууш. 10%, 5% нах хир а бац вай. Иза хилахь доккха хӀума долуш. Вай, иштта хаза ма-хаззара дӀаяздеш ма дуй вай. ТӀаккха цуьнан перевод ца елла цунна нийса. А нохчичунна и дӀаешча хаьа цигахь хӀун бохург ду. Цунна веза царна. Они уже устали, наверное, цунна перевод дина хӀун ду хаьа, тӀаьхьа кхетта, хир хаьа церан. Бесплатно гӀо дийр дара просто, гӀазкхашна цунах зе хир дуй хеташ. Цхьа 40 тысяч ца ешар суна. Набор ю-кх цара хӀинца объявить дина, именно молодёжь, любой, окху Европе верг цига ваха йиш йолуш хӀух вуй, возраст, хӀума, аша муха хӀуьтту цига тонкостеш хаьий шуна? Нохчийн мотт хаа беза, нохчийн, гӀазкхийн мотт хаа, там, если знаешь английский, ещё лучше, дополнительно царна оьшуш дерг дац, и перевод де кхидерг да. Соьгахь. Цига ваха йиш ерг, кто знает и языки, ваха веза. Полезно хир ву-кх нохчийн къоман. Соьгахь. Ур бу, муха хетачун, в ИГИЛ поскакали. А для блага, для народа цхьа хӀума дийр дуй моьттуш? Ну, тут ещё одна опасность кроется. Туда могут ворваться эти самые агенты ФСБ и дезориентировать англичан. Закаевцы могут. А там все агенты ФСБ. Да, совершенно верно. Непосредственно мила ву те аша дина хӀунда церан цхьа официально сайт ю или цхьаъ ву набирать беш, цунах лаьцна? Есть официальный сайт. Муса, вопрос задайте ещё, да. Официальный сайт называется Civil Service Jobs, британский сайт, и там написаны все условия, зарплата, график работы, инструкция, всё описано. Я могу ссылку скинуть. Но лучше я скину кому-то в личку, а не в сам форум. Можешь мне скинуть форум ссылку? Личку, короче, массанга, если мастер, ещё сайт, там, ещё. Да, цхьа хӀо ленти чу кхосса шен хала дац. А, ленти чу кхосса. Мегар ду так, типа, чу тоса. Дело, а вдруг теперь бакъала для дискредитации, цига ещё стакан водки, вдруг они ещё и туда выпьют. Бер гӀур бу, вай нах ца хуьлий, вай цаьрга дӀа ца олий церан спецслужбаш, хӀорш, иштта гӀазкхашна болх беш, гезар ю шуна хӀорш аьлла, дӀа ца олий, дер гӀур бу, дер гӀур бу. Так надо какие-то особые приметы, чтобы как-то их отличать. Проблема, да, цхьа проблема. По религии цунна хьалха Къуръан даго деза тӀаккха гӀур ду хьуна. На месте. На камеру, на камеру, хьакхе кхаза баа беза. Лаппа диканиг 40 градус тӀе молуш. В общем, я полностью дӀаала деза, короче, что религия. Ма да, шадик хӀинца къайле, не, не. Моя. Бамба первого вуруш, на дуьйцург дичан дац, бамба первого вуруш. Из Европы беш, именно до проверки аш, из, да, тӀаккха, Азам на месте сразу вычислить вала гор, азам цхьаъ шиъ завести вахьа, на месте вычислить. ВЧК бара кху чохь йистхила волуш, по-моему. Иштта наха бара кху чохь бистхуьлуш, вистхир вара шен момент аьлча. Са, хьуна хӀун аьлла хета? Вай вежарий Великобританера вай дуьйхьа. Британчашна гӀо дан дезий те вай? Ас вайна а пайда хир бац цунах. Да ас Делан чӀагӀо йо, ас царна бесплатно болх бийр бара ас царна. ХӀара шерипатчикаш яц, уьш арахьокхуш, цара цунна цхьа йист яьккхичарна. Ас просто доьдо эр дара церан. Просто иштта дац, и бат гӀатто ца яхьаш интернет чохь, просто бага яц, и хьала гӀатто ца яхьаш, хьол тӀе хӀоттар яра ас уьш. Халиф, ты попробуй на сайт зайти туда, там можно подать заявку, и можно у них спросить. Я не знаю, требуется ли там гражданство Британии для того, чтобы можно было с ними работать, но там написано, что у них гибкий график работы, у них разные есть и полный рабочий день, и сжатые часы. Ну вот это тут написано. 24 на 7, на 24 на 7 бий баркалла. Тут написано: обратите внимание, что роль М15 связана только с офисом. Работа на дому доступна до одного дня в неделю, но помимо этого, это офисная работа. Удалённая работа из другого места изначально недоступна, но может стать возможной через 18-24 месяца, после чего у вас может быть возможность работать в любом из наших офисов. GCHQ. Цигахь цхьа хӀума ду. Цхьа хӀума ду цигахь. Просто определённый круг лиц, церан под подозрение вуьйцуш. Церан, короче, мониторить еза персонаш. Яра шерипатчикаш, бурикъаьччикаш, яра вилали, я чоьш ваьккхина вилали, шаьш массо а Ӏуьргал дӀасаьвна. Цхьа шерипат вуьйцуш, и бусалба дин долчу дӀайо цхьаъ таг ца ели кхара. И цара юьйцуш, еш юьйцуш, хьанца яза бу цара вовшийн хӀу дуьйцу, и ду цигахь просто тебе 10 персон, пять персон просто в день мониторишь, цара мел дуьйцург хьуна хьайойтуш ю, типа, полно, зеркально хьакхуссу хьуна. Ну, хьан и дийца йиш яц, ну, иштта нахана, не то что цхьа секрет, цхьа личная жизнь, иштта хила еш яц. Цхьа личная жизнь яц церан. Это уж цара нах байа, нах насиловать бар, иза оправдывать деш лелаш бу уьш, кхетий, хаос, смерть, разруха, аморальная идеология толкать деш. А уьш царна тӀехь муьлш бу хаа деза йолу кураторш ма буй кхеран. Шмаков хуьлу, например, обычный русский парень, который принял ислам, и хуьлу, например, Закаев нага, Шмаков, Шмаков. Иза кест ву, например, Ходорковский ву, Дрель Аллаха куратор вуй, полный спонсор программы «Ради Аллаха», цунна вол эфирш кугаш и толкать еш. Это ар чоьш деш бан, и чохь гой, я нохчийн къоман цхьа хӀума, цхьаъ пайден дош олуш, и цара кхойкхуш вац, иза помойкаш тӀе. И дӀадийца деза цигахь, полная разведка, МИ-6 должна понимать, долгоиграющий Василий Васильевич йогӀуьйтуш. Связи ваьлла, условиеш. Связи ваьлла. Йиш ю-кх цаьрца къамел дан, йиш ма ю цаьрца. А там только одна вакансия, там только одна вакансия, и, скорее всего, нужно быть гражданином, но это нужно узнать. Количество доступных вакансий один. И написано: спецификация человека. Вам, ма билла, ВЧК бохуш ма яра, хӀинца хеза суна. Со ВЧК яц. Джой, хьали туши, Алан хӀу алгӀарчаро. Я говорю, я просто вот на сайте смотрю, и тут написано, какие условия, каким должен быть человек. Я могу зачитать, если кому-то интересно. Сколько человек, сколько надо, аьлла хӀума дуй, сколько там нужно? Один человек. Одно место вакансии. Только одно место там, только одно. Спецификация человека. Вам не нужен опыт или квалификация, чтобы стать специалистом по чеченскому языку у нас. Тем не менее, вы должны обладать навыками письма, говорения, чтения и аудирования, отличным письменным английским языком и хорошим знанием русской культуры, истории, религии и политики. По сути, вы будете увлечены языком и будете опытным пользователем на уровне C1 в рамках CEFR или эквиваленте чеченского языка. На уровне C1 или выше вы сможете понимать широкий спектр длинных и сложных текстов или разговоров, выражать идеи без лишних поисков, эффективно использовать язык в социальных, академических или профессиональных ситуациях, создавать хорошо структурированные и подробные тексты на сложные темы. В GCHQ мы оцениваем пассивные языковые навыки на уровне, эквивалентном уровню C1 по чтению и аудированию. М15 требует C1 или эквивалентного уровня по всем четырём навыкам. Вы также можете получить доступ к таблице самооценки для получения дополнительной информации о наших требованиях. Вы можете начать обучение в многоязычной семье, пройти языковую подготовку в армии или изучать чеченский язык на высоком академическом уровне. Каким бы ни был ваш путь в язык, вы будете любознательны, любопытны, то есть вы должны быть любознательны, любопытны и увлечены решением проблем. Вы не должны принимать вещи за чистую монету. Вы должны задавать вопросы и аналитически мыслить, чтобы найти решение. Работа с другими людьми должна для вас быть приятной. Вы уверенно должны общаться как в устной, так и в письменной форме, и вы также должны гордиться своими знаниями. В процессе собеседования вам нужно будет пройти тест на знание языка, читая и переводя газетные статьи и передачи, а также прослушивая и переводя аудиоматериалы. Результаты будут рассматриваться вместе с требованиями к ролям в каждом конкретном случае. К сожалению, мы не можем возместить расходы на командировку. Обучение и развитие, там тоже длинный текст. Там инструктаж дают и рассказывают о методах и способах их работы. Я тоже могу это зачитать, если вы хотите. Там очень много написано, и про вознаграждение написано, условия работы. Так, что вам нужно знать? Детали процесса выбора. Чего ожидать? Наш процесс найма является справедливым, прозрачным и основан на заслугах. Вот краткий обзор каждого этапа по порядку. Первоначальная заявка и отбор кандидатов. Личные языковые тесты в Лондоне, центр личного собеседования и оценки, Лондон или Челтенхэм, в зависимости от наличия. Для выполнения этой роли вам также может потребоваться пройти проверку слуха. Обратите внимание, что вы должны успешно пройти каждый этап процесса, чтобы перейти к следующему. Рассмотрение вашего заявления может занять около 9-12 месяцев, включая проверку, поэтому мы советуем вам продолжать работать до тех пор, пока вы не получите окончательное предложение о работе. К сожалению, мы не можем возместить расходы на командировку. Обратите внимание, что все наши контракты включают пункт о мобильности. Это означает, что вы должны быть обязаны служить вдали от своего обычного места работы в течение периода отдельного дежурства или обучения. Так. Короче, тут очень много всего написано. Возможно, вы поняли. Так, что тут ещё? Преимущества. Преимущества. В М15 вы будете получать начальную зарплату, ну, тут о зарплате написано и о каких-то различных преимуществах. Это не так важно. Короче, вакансия для агента 007, нет, всегда, Алиса. Это нужно в Британии находиться, но про гражданство я не знаю точно. Безам вай уже Британия. Карин гӀигон цига. Баьхка, Британи, за Британи, да, ша именно шаьш боху ма дарра и бакъдерг ду, ваде, не царна хазахетар дерг, царна дезарг, нис и ма дарра ваде дерг ву, и веза царна Британи, за Британи кӀезиг балар бара. Заявка до 23:55 понедельника, 26 мая. Действует. Отбор. КӀант хӀара цига, Закаев, ши кӀант вотур. Ер сайт оригинальный йите, ер англер сайт мукъа йите, ер цхьа клонном яц те. Тут мне пишут, что могут подавать на работу, только если прожил в Англии минимум 10 лет, и это для граждан Великобритании. Ну да, мила вара и вогӀуьйту иза цига, Хафизи, да, вац, и цуьнга дӀачу ала деза цига вакан. Первый Хафиз Англии. Цуьнан дас чу елча цига, нис нормально. Эзам цхьа серно цхьаъ мем хила а ца хилча, эз йоккха, боккха бала бу эз бакъдерг дийцича. Цигахь местный вай хьавеана как раз 25 шо даьлла. Вина цунна нормально мотт хаьхьа, а церан ю цигахь шанс. Цига ваха. А так. Целый отдел ешала, тогда понятно было бы, что какие-то и там мысли у них есть. А так, один человек. Не волнуйтесь, там просто так, проходной двор яц. Что здесь, там проверки, ЕГЭ, ничего. Маршалла ду шуьга массаьрга. И цхьаъ а дац цара цига дӀаоьцуш ву, и дӀаоьцу, иза хазна санна пайденна хир ву вай къоман. ХӀунда аьлча иштта метте цхьа массовый поток хир яц шуна, хӀора пачхьалкхехь а ду шуна вай кхузахь. И цхьаъ цара оьцуш валахь, и цара отобрать йина, мила ву хьажа, шаьш оьцур ву цара, иза сайн повод ду царна. Мила-мила а цу юкъа воцур вац, но цунах пайда хир бу шуна, Дала мукъ лахь. ХӀа, ас чохь хӀинца дийша яра, английский яра хала веш вокху, гражданство хала йиш я Англера. Кхин, минимум цига Ӏийна хила веш ву, хьан ма дийшира цо. Ну, там много нохчий бу, шорта бу цига, Англехь бу Ӏаш. Суна как начало хета цхьаъ дац, нагахь санна цо кхин ша дика гайтахь, тӀаккха кхин оьцур ву цара цига, да, цу тӀехь цхьа шеко яц, где один, там и второй. Иштта ду закон природы. Иза вообще полностью по Европе, будулакаш цаьрга ла а ца доьгӀуш дуй, молодёжь, полиция, мичча дӀавахийта веза-кх, аьтту берг шен возрасте, арми вахийтина а дуй. Кхеран арми хилларг а чӀогӀа привилегеш хилла, хазнех санна, массо а метте открытые двери для них. Для себя а хир ду царна, хазнех санна вайна пайдехь хир бу кху нах. Именно Англи цига, это один момент Англехь беш гӀуг бу цига. По Европе а ду шуна иштта. Если человек хочет устроиться, кхерга ла а ца доьгӀуш, дӀавахчарна, цхьа а проблема яц кхузахь. Ахмед Дудаева яздина текст еш еш ву. Насчёт этой заявки. Еша. Проживающих, предателей, чеченоговорящих предателей на подачки европейских и чеченских. Причина говорящих предателей. Зудча модель. Зуд дохьо Дудаев, хеш дуй, Ахмад, хеш дуй. Ахмад, Дудаев ша Франция волуш, цӀа, хӀунда аьлла, дӀадолу деза, цӀа долу деза бохуш, кӀентий цӀа жихӀад даккха деза бохуш. Кхузахь цӀерачарна мотт беча, кӀел яхна, кӀентий Франция волуш, дагабохкуьйтур бу вай цӀога дай уллахь. Цхьа проблема яц. И Дудаев цӀе бӀаххеш ву. Убежище яхь Франция, лагерь яхь, дагахь тӀавогӀу Дудаев. Виц цхьаьна кхаллам цхьаьна, шаьш цхьаьна урс диттина. Окху чат чу ладугӀучара через хӀунда Украину чу бахкийтина бу аьлла, трюк яхьача хьовсале шу. Я ещё вчера об этом думал уже. Дудаев Франция, 2007 год, ну, иза накъостий кхаьчна дагадогӀур ду суна. Цу хенахь хӀара кхин цхьа масийтта тӀаккха хӀорш цигара кӀентий инкар хӀиттош, цӀа ца вуьйцучуьнга, Шарипат дӀахӀотто ца вуьйцучуьнгара ахчанаш гулдеш, Аллахьа дуьхьа хӀунда динг бохуш, цаьрга копейкаш йохуш, цига именно цу цӀа гӀо бохуш, хьа баьхкинарш бу, вербовать деш, велал яьлла йогӀу мудак. Тахана хӀунда динг предатель. Лагершкахула йолал яьлла хан дагахь ду, да, шорта бераш дойзу вайна дагадогӀуш. Хьо хӀун деш яра Францехь? Предатель яра хьо? Я по работе еана хьо Тумсо санна. Хачи. По работе, конечно. Оплачиваю. Точка запора чун цани вен, цунца муацар иза. Лиман сиро, массо метте во, Франция во, междикшка во лелаш. Вери, буто, точка запора ведущий веан хен цунца царц цу компанияца муацар. Суна хӀара иштта, короче, суна, цу дукха хен дуьйна вай шуна, васу. Иштта хӀара ица хьахьлуш и чоги. Вай хьахун гажа, вай шу. Дер ву, бу хӀара, Франция дӀавахана ву хӀара. Цигахь, нах, жамаӀате, догӀа деза вай, дала деза вай, Аллах, хӀунда динг. Закон кхочуш дан деза вай бохуш. Цхьаьнгара ахчанаш лехьош вуьш. КӀентий, короче, цига дӀахьежош кхин а бу бара кхуьнца. Именно, да, кхин масийтта бара, именно и дийчу лелаш. Это Франция убежище яхьа, лагершкахула йолал лелаш бара, кхо ши бераш гӀовш дечу цаьрга копейкаш. Инкар хӀотталуш, инкар хӀотталуш, дӀахьажош, на утиль. Это на убой. Иштта йолал яьлла ю кхара Францехь. Именно, да. Вукхера дийцаш йолчун вукхара дуьйцур ду. Стопроцентно, со бераш дешо, со дер доцург дуьйцур долуш бац. А цига шу йолал яьлла ю кхара мукрат. Бакъдерг дуьйцург, предатель олу кхара. Да, хаза, да, да. Делахь, аш дуьйцуш ма хаза дац и предательство, аш вообще шуна эхь хета ца хета. Ист ца волуш Ӏад ма ван. Цхьа хӀума дагадеана хьуна аса, буто. И гӀазкхий бац цара, и цӀе яц царна мел чӀогӀа тиллина, хьайна кадыровцаш аьлла. ГӀазкхаша тиллина ма яй, шайна дагадеана дац. И немцоша дӀаболу бу церан, и коллаборанташ бац, царах власовцаш аьлла цара, и кхара иштта алар, и шайн предательш бац, нис цӀе определить до шуна цара, всё равно, дуй. Да, шайн название дӀалуш ю сразу. Вот, и термин царна кхара кхин хӀун дина, именно, что вай цӀа дӀайоьдуш цхьа клановый, цхьа вай местечко, вай проблема яц нохчийн къоман. И йолуш санна, эти русло, дуьгуш, дуьгуш, тунсос, со чо озин, ва наш насилует Кадыров бохуш, хьа йо, вай, до границы ас я болчийн Кадыров хьийзош ду тхо. Да, те дебилы шу, та Кадыров, Кадыров шуьга тур я в кусты ма бохуш, дебил шу шу нах. Это дац де. Кадыров ша ма бо, я никто из вас меня никак. Любой, цхьа, любой мне позвонит, скажет, ас Василий Васильевич хуйла, я в кусты ма аьлла. Это орш бу именно, народ дийа йоккхуш дац, там шай проблемы, церан типа тиран Кадыров насилует весь чеченский народ. Нет. Это чуьра гӀазкхий арабахаш, мы вам покажем, кто там будет кого-то насиловать, принуждать, указывать, как жить. Нохчий къам ша по 5 дней тоьаш ма дуй проблема решить де. Чуьра эскар уьй даккха лахьдай, герз Ӏадаккха, герз дӀагӀо. Хьовсур ду и чохь мила хьан хӀу гӀамелаш ду, дестан гӀамелаш. Хьо хьайолий, со дӀайолий, хьо юьйрий, со хӀун динг, со чӀогӀа чернаг вуй. Дера хьовсур ду. Ду баьхьа, пальмете дин цхьа ветка хьаэца Ӏаш волу. Вайна йиш яцара нохчо ловзош, амма ма дуккха хан яц вай тӀе таьӀна хир. Полоний 211 новичок мелина. ХӀинца ша дуьйза, шега дуьйза ца луш. Шу боккхурт болуш те. Мозг яӀош ерг. Таамалин мойцун. Иштта ларда яцари даьвели са геа ца иши. А чӀогӀа долгоиграющий, действующий, иш дукха эксперименташ майни цара именно. Да, ну, нохчи бойуш йина цара иш къаьсттина дукха. Нохчашна тӀехь испытывать дина дона, дӀовшнаш, йох, следующий яц, церан коьртаниг хӀун ду церан шаьш, и таг аренца, и тӀогӀа цӀахь-м кӀезиг бабар царна дегӀаца. Валлар волуш цхьа а вац, вуьжар волуш эксперташ бац. Аренца и дӀовш дуй, цунна даже след дӀайолуш и. Если не успеют эксперты, день-два, короче, полностью в крови рассасываться деш, даже ишттанаш тӀехь придумать. Адам лилин цара именно ци яьлча тӀехь. Малваш дерг ду, тӀехьокхуш дерг ду, воздушный, вай цара къа дукха дойшнаш ма ди, допуск Скрипаль-шан хӀун дира цара тӀемти? Женский парфюмерия чохь кеман дац, и Ӏадаьккхина. Типа духи долуш санна. Иза тӀема тӀе а тоьхна. Представь, да, лор, охьавожа, прямо доктор, да, шай откачать, доктор прямо на месте шай спецоперация ма яра, иза цига Ӏийнарг. Типа Скрипаль-шо кхайра информация дӀайийцина шай. Путинс до. Падла, как он будет смотреть своим детям в лицо, своим коллегам в лицо, которые их предала бы. И царна йоза цу хенлера видео ма и. Урт бац, Великобритания, ша деган ца дийца вара, цаца урт гучубаьккхина. Иштта нах, любительский Петро Баширов вацара. Раздах будешь, раздах. Шина а вастац, гаро болх беш вуй ши, 100% церан таг ма вуй ши. Ше провал, просто царна тӀехь издевка еш, на весь мир, короче, шаьш ЛДПР ву аьлла тарх, просто ваха, Симонянц приходишь еш. Просто спецоперация провалить ма дарий царна, йоккха шим дебил водо флакон дӀакхоьссинера. Скрипаль-шан цигахь хӀуъа хилла, иштта гена де дацари до, дебил вай дӀакхоьссина, угӀа, эцче уйно буй балелаш болу шай, цхьаммо хьа а еш, шин тӀетоьхна, уллехь хилларг сразу. Вай, хӀо сразу, хӀара дӀакхайжа цигахь, иза вот конкретно бросила. Ухонсан, хӀоцун. Фраер вац, иза, короче, хала откачать вина. Иштта гуш ма даьллий кхерий. Скрипаль-ш Америке бан дӀабигар цара. Иштта хӀумаш ду кхара, нах бай баш проблема ца хетар кхара. Нехан махкашкахь иштта открыто бай, ца бай нах. Шайн гражданаш бойуш, короче, иштта хӀума ца леладайта. Ну, хотя щупальца чӀогӀа дукха страшно запустить йира кхара. Да, он дац. Всё приводится расплачиваться. Тем более, гӀазкхаш царна связано хӀума дац, кровью нужно отхаркивать. ГӀазкхаш хьо кховден куьг дуй, цхьа дика ду аьлла. Цу тӀехь исс дӀадина вон хуьлу. Девять штук подряд. Цундела иштта гӀазкхаш хьуна дина дика, кровью нужно отхаркивать. И по теме, дарас, Великобритани, любой пачхьалкх башха лаьтта, гӀазкхашна Именно дуьхьал гӀазкхашца долу юкъаметтиг яц и къаьсташ, со хьанна а гӀо долуш вара со. ГӀазкхийн мотт хаьа суна, польский мотт хаьа суна, нохчийн мотт хаьа суна, немецкий цхьа Ӏамо иза курс, группа сформироваться дина ца йолуш ваьш, иза Ӏамо бу, сайга далуш долу суна хуур дара царна перевод дина, царна дӀакхето, цхьа проблема яц. Голосовой GPT чу дехуш, церан матте йоккхуьйтуш, в любом случае, сайнаг боцург кхин цхьа ши мотт хууш йолуш деху. Посильный вклад дера-кх. Ну чё, агӀар, и сайт чохь прямо вопрос да отвечать дан дезаш. Короче, хьархе заявление дӀадахьийтале, вопрос да кху чохь. Да, сайт чу вопрос иштта ду, шу вала, вазар зуш, тӀекхетта, а вала хӀу бу, иштта хӀу ду, мел ду, иштта гуш вистхир вара со, ну, иштта. И хӀума счастливо дац, главе дича. ХӀа, просто начале хьай царна тӀе вахале отвечать дан дезаш дера. Да, нет, да, нет, да. Вопрос ду, да, да, нет, вахаш, короче, да, веда. Ну, короче, царна тӀе вахале отвечать дан дезаш ду. Хит кхаьчна со йо, мач, та кица ду тхо, ду. Шарахь ца Ӏаз, хьажа цӀо, путёвка лой те цара бесплатно? Путёвка яц сюда, от 36 английских паундов до 39 тысяч. Короче, а зарплата ду боху месяц. Дела, фунт стерлинг хӀума ву, ахча ма дац суна. Евро, доллар лакхара дуй ма хаьа суна, мел ду дага ца до. Ахчан дуьхьа вуьйцуш хилчам, хаза хир дац, и самукъане дац. Ахча, это сопутствующее. Ас боху, ас сайн рицкъ а духкуш, ваха дийр дара царна сайн даларе. ХӀа, кхетара со ма дуьйцучунах. Диканиг ду, дӀахьакха машенний, ткъа ши некъ ерг. Аса де газет ког белча. Чуьра тӀехьа араваккха гӀерташ санна дӀайоьдуш, аса диканиг машенний, безлимитный карточки, заправка, ремонт шайга йолуш. Командировкана ахча шаьш лур дац боху хьо. ХӀокху суна, ас цундела ма боху, ас и зарплатах дийр дара кхин цара шайга, хьаделлачарна суна хаар, суна хӀун дан деза. Ну, бо, иза цу зарплата дуьхьа болх бийр бацара ас цигахь. Царна хуур а дара со зарплата дуьхьа лелаш воций, тӀаьхьа вер бу уьш цхьа жима хан аьлла. Цара шаьш выбрать веш хилча дуй, цара по критериям выбрать дийр ду адам по-любому дуй, иттех тӀевахча, иштта мел-мела дӀаоьцур вац цара. А, вадер фильтровать веш ву агӀар, уьш а яздина ду, хьуьйш шу егг, ца секретно шу движение шу агӀар. Цига самое первое, гебники иштта волур ма бу. Пока ца иштта, нормально ца. Заказчик, комфортно. Честно. А, честно, нах, пока, короче, там среагируют на это. Уже самое первое, гебники сейчас, уьш шарица дӀачухьеца. КӀентий, можно не горячиться. Все вот эти вот свободные средства массовой информации, «Голос», «Свобода», «Свободная Европа», «Голос Америки». Вот эти все гуманитарные организации давно укомплектованы ФСБшными этими имперцами, типа Юлия Латынина, там этот Миллер, Кара-Мурза, там, и так далее, вот такими людьми. Так что эту вакансию срочно забьёт ФСБ. Вот, там шун ма меттара хьекъа долуш и спецслужб яц кхузахь, ну, и тут профаны. Сильные спецслужбы — это ФСБ. Вот. Надо отдать им должное. И израильская разведка. А западные спецслужбы — это сплошь паразиты. Дела веза, Муса, баьхка ма биллахьана, оцу государственный суверенитет, цхьа безопасность тӀекхойчу хилчахьана, иштта сильно яц хӀора, но шайна дика бу хьуна. А, не, шайна дика бу, я имею в виду вот эти организации демократические, в кавычках. Вот туда, во все эти там радио там и так далее, они набирают имперцев почему-то. Хьан зудчун Англера гражданство яцахь, цуьнга ала мегаш дац хьайн хӀун болх беш ву. ХӀун дӀаяздина ду? Там ФСБ сразу своего человека пристроит. Там есть, ну, там будут выбирать среди, да, пристроить там не факт, но они постараются, постараются это обязательно. Просто цхьа нормально иштта нах буй, цхьа гражданский. Пока там иштта мямлик деш, и пока иштта да, Аллах, хӀун ду те, муха ду те, там туда-сюда, вольно ша гебнюки уже своих туда попытаются продвинуть, но из-за вукхар всё равно проверка езар ю царна. Это мой давний друг, мой соратник, он с первого дня на этом пути, аьлла, Инал Шарипов кандидатура. Чун ца элира вай? Отец ширакской демократии вац вай, который первый нашёл золотую середину между однополым браком и шарипатом. Иза гражданин Бельгии ву, Марч. Там человек, который подаётся на эту заявку, должен быть очень образованным. У него должен быть отличный уровень английского языка. А также он должен полностью выкладываться, чтобы его выбрали наверняка. А я не знаю, есть ли у нас там люди, которые соответствуют всем этим требованиям. А ФСБшники, они, конечно, готовят таких людей, у них очень образованные люди. Они свои кадры готовят. Том же сан бара образованный. Том же образованный, уже отработанный материал, Тумсо уже, всё. ГӀазкхашка цхьадолу букваш дац. Ну, и циган просто Москва виган жим дуьйгӀан, и балай бах. Цо резко, да, а ты чиешь там момент, не отвечать на ненужные вопросы, да, и образованность, молодость, сенах. Они просто учат манипуляциям. Это за образованный яц. Образованный, як ФСБ ури, деру яц, конченый ублюдок, бантик, юет шама яц. ГӀазкхашка цхьадолу букваш английский маттара дуй, ала ца ло, цхьа букваш дуй уьш, ала ца ло цаьрга вайга санна. Паляница, ала, например, в Москве дийшараш, в Питере дийшараш бераш бу буцар. Образованный человек никогда не будет работать в ФСБ. Это просто вот эти самые ни на есть конченые ублюдки, которые убивают, насилуют, пытают, шантажируют. Какой образованный цунах муха эр ду? Маньяк, ну, насильник. Это же не... Они просто психологически просто им дают, вот как подавлять, как узнавать, как вот эти приёмы. Их просто вот им показывают, как нужно манипулировать людьми. Я говорю не про тех, которые исполняют силовые обязанности, а про спецслужбы, которые, ну, работают для безопасности, так сказать, в кавычках. Это же, если человек образованный, это же не значит, что он добрый или что у него есть эмпатия. Человек может быть психопатом и при этом иметь очень высокий уровень интеллекта. И иметь хорошее образование. Образованный человек понимает, что рано или поздно за всё, что ты совершал в ФСБ, тебе придётся ответить. Это так и образованный. Андропов не ответил. Андропов. Это был очень образованный, хитрый человек. Но Гитлер тоже не ответил тогда. Гитлер сам застрелился. И что? Да. Иштта дийци вай тӀаккха. Сталин просто в своей вот этой проснулся случайно. шарфом или табуреткой подавился. Ну, ответил, да, пред народом не ответили, но они же прекрасно это под своей шкурой осознают, что за все вот эти преступления, за все эти убийства, насилие, грабежи, шантажи, они стравливают народы, этносы. Это, они же прекрасно понимают, что за это рано или поздно придётся ответить. Ну просто авось повезёт, а вуьйцург сан, может, фартанет бохуш лелаш бу. ДӀалилкха же, но это им не мешает работать в ФСБ, работать в структурах, создавать разные, не знаю, они же делятся по эти структуры, по каким-то задачам у них. Там всё очень хорошо продумано и организовано. Там есть отделы, это всё очень хорошо финансируется. Подразделения. Монета есть хорошая. И ещё полный зелёный свет. Это зелёная цель. И вот они этим пользуются. А по факту и мел чӀогӀа структура, если бы по законам, закон дуй, массарна цхьатера долуш. Ицу меттехь, иштта цхьана меттахула лелалур йолуш яцара. Это бы Европе ма ца лелало уьш. Лелало, вот ойла косить деш. Это. Ну, уьш полностью по европейским правилам, по закону, даже цу Россия долу закон соблюдать деш, лелалуш яц уьш. ХӀинца нохчийн маттара ца олу, хӀун деш ву хьо аьлла. А гӀазкхичо хӀун деш ву хьо эр дара-кх, иштта английскех олу цара, дац и дешнаш, ала ца ло-кх цаьрга. ХӀун деш ву хьо аьлча, цо хӀун деш ву хьо эр ду, иштта английскех олу цара и дешнаш. Иштта гучубовр бу уьш. Ну, им как раз-таки и нужны люди, которые владеют языками. Не обязательно, чтобы у человека был идеальный британский акцент. Поэтому туда могут идти работать разные люди, которые знают и русский акцент, и другие акценты. Шурипат дӀахӀоттош, Закаев кӀант дика ву цигахь. Мы строим шарипатское государство. Объясни, Закаев, между ЛГБТ шариатом ши ког дӀасаоьцу Ӏаш ву. Хьадуьтий? Тамашийна ву. Хьадуьтахь? Апа, со боху хьуна, царна нохчий веш волуш, цара и гӀазкхи дӀаэцахь, царна хуур ду боху ас, и нохчи ву, ле и гӀазкхи ву, цо буьйцуш болу английский мотт царна гучувер ву. Цаьрга ца ало и цхьадолу дешнаш. Да, а я имею в виду, в общем, что гӀазкхаша, они, ну, наверное, не проблема, например, русским своих детей с самого детства отдавать в школы, в университеты западные и учить английскому языку, чтобы их потом готовить как агентов. У них достаточно для этого ресурсов. А акценту можно научиться, особенно если ты будешь жить с самого детства, там, например, в Великобритании или в США. Русским ца сон ар Авторханов, иза СССР система йора, ва Давид, ше цигахь, шега зедало доцу кхетам кхетий. Германи Ӏийна, йо Америке перебраться дина цо. Час эфир луш хилла цунна олу кӀирнах. На радио Свобода Америка. Час эфир аьлча, шун термер ахча дац шуна, бесплатно луш хилла шуна, цунна кӀирнах цхьа сахьт эфир луш хилла цунна радио Свобода чохь. И полностью система яц, и именно СССР. Цо къаьмнашна хӀун ду, шадерг дуьйцуш тӀаккха. Иштта вайн Казахстане арадаьккхина ду вай къам. И нохчийн къам цӀа дерзош непосредственно и накъостий, цуьнца хилла болу кхин нохчий масийтта ву, уьш суна дага ца богӀуш, иза нехан бахьана, цара орцах дехна. ГӀарч аьлла руководство СССР гӀад Ӏамал дайна, любой цхьана вовшахкхетчохь бухахь хуьлуш хилла кхин. Церан сенаторш цаьрца, Авторханов. И къам кӀорга лаьцна, иштта цӀа дерзина. ХӀинца тахана цхьа а къонах, иншалла, къонах, турпал, хӀун аьлла бохуш. Может, цхьа Ӏарбой нах йоцу хӀуманаш тӀехь статусе хӀиттош Ӏаш ма бу вай нах. И ву къонах. Это, иштачара ма олий, къолам бац, да. вай хьакха безаш, язъеш, Ӏама, иштта къонахой бу. Тахана хьажа, цо цигахь лата летта, хӀун дийр дара цо СССР, я хӀу иза Авторханов санна, 1000, 100 000 араваьлча подавить бийр ма бари. Цунна коьрте хӀун деана, суна хӀун дан деза, хӀинца анкал бан шуна йийр йолу аьлла. Меллаша цигара вада а ведда, ара а иккхина, шен де мере дӀабохуьйту, цо шо амал деана. Иштта, и бара сан. И цхьана гӀазкхаша, вай гӀазкхаша гӀуллакх хуьлийта болуш. 30 лет Европе, 30 лет. ХӀун дина нохчийн къам, хӀун дина ах миллион герга къам ду-кх аренца. Мичахь бу? Мичахь ю молодёжь хьалакхиъна? Цхьа шена, да, цхьа шена ради себя, цхьа чохь шена, цхьа бытовой шена, цхьа дика вахий, иза, цхьа удобство, комфорт, конформизм, а къоман кхиош ца хилора и кӀентий, мехкарий, къоман ма кхиабора уьш хӀинццалц. Мичахь бу уьш? ХӀара ша долу бахьана, кхин цхьа а бахьана дац шуна. Шен лар тӀе дӀаделла, шен лар тӀе даьккхина хӀара къам. Цундела цхьа а хӀуманна бала бац. Ма яхата с краю, Иванный пословица яц, иза тӀехь Ӏарбой цхьа кицнаш хили, цхьа хьадийш, цхьа туьйранаш тӀехь полностью. Вовше шен дагахь дерг хаийта а ца баьхча, дуьхьал-дуьхьал кхеташ ца хуьлу. ХӀокхо хӀун эр ду, доцчун хӀун дан. Суна-м тӀохал дӀадуй, хьанна хӀун хетар ду. Но ас доцург-м дуьйцур дац ас. Я сайга а дуьйцур дац, и туьйранаш гӀадда амале йина. Аллаху эр бу, Аллаху довниг бу, йоккха балах ма ву бу, хӀара хӀун яй куфр, хӀара ширк ду, хӀара хӀун яй дин ю. Вай собар деш, хьан я шо хӀун деш ду аьлча тӀаккха. Не один пайхамар, пайхамар шпиш. Эй, собар де, хьо пайхамар ма яц, ублюдок. Хьо обычный адам ду, хьо хӀокхахь хӀун деш ву боху ас. ДоьалгӀа сура 144 аят къобалдеш йо хьо чу? Яц. Пайхамар хьадисаш къобалдеш йо? Яц. ТӀаккха суна бусалба дин ма дийцара, вала, Дела, гӀад амал ма йина иш. Хьо цхьа а бусалба яцара, хьо Аллахо боху бусалба яц, вообще хӀумма я шен отношение яц веца. Хьо суна бусалба ваьлча, чу сан корта баккхий, и, не, бусалба дин луьйш. Дела, ва, чу бусалба дин Ӏамаде боху. Хотя бы ша Ӏуьрг дӀасаца еза хилар дара шуна нахана юкъахь. ХӀара туьйранаш дуьйцуш, просто полтора поколения, цхьа поколение, ах поколение. Вообще потребительш бац, конформизм, яий, дӀавижий дора. ТӀе яа вогӀий, кхин хӀуман пайда боцуш, поколение хьалакхиъна хӀокху туьйранаш тӀехь. Представь, да, 30 лет, 50 лет, мел дукха возможность чу. Хьо Китайхь вац, Африкехь вац, пустынехь вац, европейский, цивилизованный, золотой миллиард ю, вахийна, лергаш тӀе ял, цхьа чоьш, цхьа иза ю, мах кхел, майжи ху ю, хьала ху вечу, тӀе ял вечу, цхьа тӀекхаьчча ца ваьлча, и чоьш вахкина. Это нах шарахат ца деш, да, вуьш бу, тӀох-тӀохал и духарш деш. Вуьш тӀе малх хуьлуш боцуш бу, витамин Д муьйлуш, малх ца тоьаш. ТӀох-тӀохал и паранжаш хьерчой. Вай, со шу хуьлуш. Со тӀехь хуьлуш положение яц цара. Иштта, Васаев Надан, иштта бусалба динехь хила йиш яц. ЦӀахьна маж лело нах йоцу, цига дӀа а яхана маж вара вахьа яц, арабский куча миш ваьхна. Церан Арафатка чу Ӏаш буй уьш? Да, возможно. ЦӀахь дӀахецам ца бац, цӀахь мекх дӀадаш баьхьаш боцуш леллий хаьа суна. Мекх дӀадашам ца вац, цхьа да, просто цхьаъ. Хьуна воккха чӀогӀа майра бойли, уьш кхузахь. Суна гина цхьа маж лело доьналла доцург, си дӀа а вахана, афганский, арабский коч чохь. Маж вахьа хетта, Арафат кхоьссина, суд чу хуьссина, цунах дозалла деш нах гина суна. ХӀинца, маршалла ду массаьрга. ХӀинца нохчий, хӀинца кхузахь хеза-кх суна. Кхечанхьа вовшийн тешам байна ду-кх вай. ХӀун ду? Нохчий хӀуманна тӀера дӀадевлла дай вай. Вайн нохчий хӀуманна тӀехь долуш далахь, эццал ледара хир дара вай, вовшийн тешам бу. Значит, нохчий дӀадевлла-кх цуьнгара. Вай нохчий теша а тешаш, вовшашо саг тӀе а воьдуш, цуьнан гӀуллакхаш деш лелла бац нохчий. Ну, дӀадаьлла, хӀунда аьлча нохчий дӀадаьлла. Кхузахь кхечанхьа Ӏаьрбашний, курдашний уллехь хӀуьттий бусулба вежарий ву бохуш, царна юкъе хьо гӀерташ хилча дуй, уьш хьан вежарий бина. А нохчий, вовшийн тешам бац, хьо царна тӀе а гӀерташ, царах бусулба вежарий ву бохуш хьо лелаш хилча, конечно, хьоьхь уже хьоьгара нохчалла дӀадаьлла. А кхо-кхо хӀорш бу сан вежарий бах, нохчий цунна ваша ца хета. Оцу оьшучехь нохчий ву хӀара, мотт уже Ӏарбой хӀумаш дуьйцу кхо, цунна Ӏарбой турпалхой бойзу цунна, а Абдурахман Алтарханов турпалхо ма вуй, къоман турпалхо. Юсуп Темирханов санна, къам цӀа дерзош къахьега. Ну, эц бусулба ву бохучуьнга хаттахь, цунна и вовзур вац цунна. Но цунна турпал цхьаьна ядиниг, Къуддус, Ваккъас, цунна мел верг вовзур ву хьуна цунна. Ну, хӀара мила ву хаьа, кхуьнан дайша цӀа берзийна волу, цунна и хуур дац. ХӀунда аьлча эцо нохчалла дӀаелла дела дуй, цунна нохчийн хӀумаш ца хаьа цунна. Цунна уьш деза дац, цунна гӀиллакх ца деза, цхьа хӀума ца деза нохчо. ХӀунда аьлча и до дӀа а вирзина, мотт теша ву эцу агӀор. Уьш бу цо шен вежарий бу бах, уьш гӀоле бу шен бах. Цундела нохчо юкъаметтиг йоьхна-кх, нохчалла дӀаяьлла дела дуй, цундела йоьхна ма ю, нохчо хила хӀума ма дац и. Вовшийн тешам боцуш ямартло еш, хӀунда ца теша? Ямартло йийр ю, цхьа хӀума дийр ду, теша ма вац. Представьте, нохчо юкъа эцу хьал даьлла. Цхьанне къоман юкъехь доцуш долу, уже нохчо юкъа даьлла-кх и. Юкъа даьккхина-кх, хьан даьккхина, муха даьккхина? Цхьа причинаш леха езаш ма ю хӀара, хӀунда ду те хӀара, вай лелош ду, вайна тӀехь лелош? Ӏам лелош делахь хьо эцу кӀел хӀунда воьду? Царна лелош долу хӀуманна ваха кӀел хӀунда таьӀна хьо? Цара-м лелор ду, мостагӀчо лелор ду дера. Ӏарбаша шайн мотт Ӏамбер ду, шайна вахтеа эр ду, гӀазкхаша шайниг эр ду, ну цара бахар хьо ма вац вахтеа. Хьо нохчи ма ву. Аккхи хӀун ду? Хьо вахтеа вале, нохчалла дӀаели. Вукхарна вахкавелле, нохчалла дӀаели. Цундела тешам бац. ХӀара вукху агӀор вахкавелла, важа вукху агӀор вахтеаш ву. Аккха нохчалла дӀадолу-кх, цундела тешам дӀаболу-кх. Но нохчий тешам болуш, накъостий болуш, миччахьа хӀума Ӏоттаделчий болх а боьлхуш, тахана цхьайолу цхьа гезарий ю башхалла йоцуш лелаш. Юха цунна цхьа нохчий тӀехӀутту, хӀара цхьа газ хилла, кху теш бехк, важа бехк боцуш волу нохчий я чу вуллу цхьа хӀума, хӀара-м газ кхидӀа лелар ю. ХӀунда аьлча ша лелочу хӀуманна тӀехь хьажаш воцуш, эхь, яхь яйна дела дуй, нохчий хӀума дӀадаьлла дела. А хӀорш маьждиге хьавеаниг, маьждиге оьхуш бусулба вежарий болчий. Цхьа нохчи вуй хьажа, цӀа хьуна хир верг и ма ву. Хьо сан нохчи вуй хьажа, хьо ду границе воччена нохчий тхо хьийзош ду аьлла вена ма ву, бусулба нах хьийзабо аьлла вена ма вац. Кхуза хьаварца маьждиге оьхуш. Соьга баргӀат маьждигехь вовшашка тӀе а ла дац, аса маьждигехь вовшаш бетталуш болу нах суна ца оьшу. Цигахь мел йолу къоман аса хӀун до царах? Суна нохчий веза, нохчий къоман бала а болуш, цунца нохчий мотт бийца, цунца гӀиллакх лело аса, вукхаьрца хӀун гӀиллакх лело ду, вукху къоман болу, а? Со цаьрца хӀун лело дезаш ву со? Царна уллехь а тӀе вахтеарх сан кхидӀа хӀун лелор ду? ХӀун гӀиллакх хир ду цаьрга соьца лело? Ас цаьрца хӀун лелор ду? ХӀун мотт буьйцур бу ас цаьрца? Цундела дӀабаьлла-кх тешам, нохчалла дӀаяьлла дела баьлла-кх тешам. А любой хаттахь массара ша бусулба вара. Ну, нохчи вуй те, бусулба хир вара. Бусулба ма ву, но хьо тешаме вац цундела. Хьо нохчалла дӀаяьлла дела. Бусулбан хьуна уллехь волу Ӏарбо, кхиниг ма бу, но уьш муьлш бу хьажахь, уьш хӀун нах бу хьажахь. Хьан гӀиллакхца, нохчийн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца догӀий хьажахь церниш, бусулба бу. Хьан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш гӀоле ма ду царел. И хьайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш гӀоле дуй хиъча, хьайн нохчий хила Ӏад хӀунда ца Ӏа? Нехан, церан мотт Ӏамош, царна вахьа а ца теӀаш, церан гӀиллакхаш хьаэца а ца гӀерташ. Эхь ма ду хӀара. Цундела дӀабаьлла-кх тешам. Стаг воцу дела дӀабаьлла-кх. Цхьа шега хьоьжуш вац, шен нохчалла дӀакхехьа гӀерташ вац. Ас боху, и до Ӏарбойн истореш а ца Ӏамош. Церан геройш и турпалш, и Абу Валид, Халид ца бохуш. Вуно чӀогӀа къона хӀу-кх и Абдурахман Авторхан. И ахь хаьттичунна мила ву хуур дац цунна. Иза Абдурахман Авторханов бехк баций, хӀокхунна и ца вовзу. ХӀара газ хилар дуй, хӀокхунна дас-нанас схьа яхьа, хӀара ша-шен къоман истори Ӏамийна а йоцу. ХӀара дой кхечу хӀумаш Ӏамо. Нехан хӀумаш Ӏамош Ӏаш йолу дела дуй. Авторханов бехк ма бац ца вовзар. Цо ша дан дезарг ду. ХӀокхунна бехк бу. ХӀара хӀокхунна де ца Ӏамийр дуй. ХӀара до кхин истореш Ӏамош хан йойуш ву, ахь шен къоман истори Ӏамо кхунна хан ма яц. ХӀара до нехан истореш Ӏамош, эца Ӏарбаш уллехь хӀоьттина, цаьрца вахьа а теӀаш, йолуш ю хӀара. Цаьрца дуй, бусулба вежарий бу аьлла. Бу дера, цундела хьо иза ву-кх, хьо хьан нохчий гергара дӀа ма долу, хьо царна уллехь гӀерташ дац. Тишделла-кх вай хьал. Вай цунах кхеташ кӀезиг нах бу. Дистхилаш. Цхьа вистхуьлуш вац, аса эр дара. Яра по теме, вай таханлера тема яц. ГӀазкхашна хӀинца вай нах Европехь, цхьацца гӀари Ӏедал структураш юкъа а бахана, шайн, хӀун яра, шайн болхаш беш, хӀума а хилла царна иза ца дезар, хӀунда ду, хӀунда аьлча, гӀари Ӏедал юкъахь, гӀари иштта, гӀари юкъаметтиг хӀума а хилла шайн, тахана вай нахана гӀари международный закон Ӏемар ду, образованный хир бу, ткъа гӀазкхашна и полезный, выгодно ма даций, хӀунда аьлча контроль дӀа ма йолий вай нах, постоянно цаьрий хилла вайн тӀера контроль, цаьрий пропаганда, короче, дӀайолу-кх и аьлла. Цундела царна и хӀума дезар дац, конечно. ХӀунда аьлча вай нах и цаьрий пропагандих кхин тешар бац, шайн хӀуманна тӀебуьрзур бу, шайн къоман хӀуманна тӀебуьрзург бу-кх уьш. Иштта йолий хета-кх суна. Иза и проброс хьенан ю аьлла хета шуна? Кхузахь деша а ца деза, ма Ӏамо ца деза. Эца гӀазкхий ду, кхуза деша а деш, цхьа цу махе цӀа вахча, цунах пачхьалкх валла дӀакхехьа, кхуза нах хир ма ду, йоккха дика меттиг ма ю хӀара Европа. Деша кхечу хӀуманна вай цӀахь дешар дац, цу ма дац. ХӀунда аьлча кхузера нах ю дӀакхехьа езар ю пачхьалкх, вай цӀахь доьшуш бац нах. Хьуьжарехь дешарх вай до образование гӀалара, и образование ма яц. А дипломаш духкуш долу меттехь образование хуьлийла а дац. Вай лайш? А хӀокхера нах бу цига. Цундела хӀокхахь ма деша иза аьлла, гӀазкхаша луъург дуй, и шок лоькхуш. А, мегар дац, балха ван мегар дац. Хьо балха а ван, ахь ца бича, хьуна хӀумма Ӏемар ма дац. А, охране ваханчунна хӀумма Ӏемар ма дац, цига Ӏама хӀумма ма дац. Цхьа специальность ма ю Ӏама. Охрана специальность ма яц, цига Ӏама хӀун Ӏамор ду, до неӀаре дӀахӀоьттина лаьтташ волу стаг, цунна хӀун Ӏемар ду, представь? Цо цӀа веачи, 30 шарахь кхуза Ӏен цӀа вахчи, цо хӀун хьоьхур ду, цунна хӀун хуур ду? Болх ма бац, ца ваьлча денна, я понимаю, и беш болчара хӀумма а ца бац. Но къоман цхьа хӀума хьеха специальность ма ю кхуза Ӏама, мел возможность ма ю. Деша. Ай хьан ца лаьа, эца гӀазкхаша луур дац, цара луъург ду-кх и дуьйцург. ХӀунда Европе Ӏен цӀа бахана нах, пачхьалкх дӀакхолла хӀума, мотт хууш, специальность хууш, мел долу цара ма ю дӀакхоьру. Нохчийчохь Ӏилма долуш нах ма бац, и молланаш бу и дина цуьнан Ӏилма долуш, и туьйранаш дийца. До того Ӏамма царна и туьйранаш дац. Кхуза просто чӀогӀа деша, гӀуллакх а болх бан беза, дӀатасабала и дукха коьртаг. Кхуза и хьал тӀехьабахкийтина болу и пропагандисташ бац. Нах Ӏехош лелаш. ХӀун аьлла динарг, кхуза балхо хьайрам дуй, хӀара хӀун аьлла динарг дуй, цхьаьна. Вообще цара кху Европе бахкарца уже кхидӀа къамел дан вообще цхьа чот йолуш нах бац уьш. Афганистане а ца везаш, Европе хьалаьцна дуй. Цул тӀаьхьа уже кхузахь нормально дӀатасавелла, хаза серьёзно там. Балха цхьа шен гӀуллакх дан цхьа нормально хаза шен продвижение там по должности туда-сюда. И санна долу хӀума, цу хӀуманна тӀера отбивать беш, кефираш бу цхьа хӀума динарг ду. Цул тӀаьхьа оцу кефираши туалет цӀанъеш, мегаш ду кхарна цу кефираши. ГӀуллакх дан а мегаш ду. Иштта цхьа просто и противоречие иштта гуш хила ма еза вайн. Просто и противоречие хьагича а тоьуш ма ду. Уже вообще цхьа оцу наха ладегӀа дезаш ца хилар ду. Вайна болх бан а ца лиъча, деша а ца лиъча, отношение йоккха Запад муха хир ю вайна, представьте. Уьш, цара статистика вистхуьлуш, мел хӀун болх беш хӀун ду хьоьжуш. Вай хӀун лорар ду цара? Вай иштта отношение хилча, хӀумма деша а ца деза, болх бан беш хилча. Церан отношение вайна муха хир ю хьовса ца деза вай? Вай царна нах хетар дуй, хӀара хӀун къам ду? Болх бан ца, деша а ца лиъча, вайна лахара мах хадор бу, хӀунда хадо бу, хӀокхаьрга ладогӀа долу, хӀара хӀумаш юй, хӀара молланаш, эца гӀазкхаша йохкийламаш цаьрга ладогӀа долу. Дац, вай лахара мах хадор, вай лахара хадабойла ма дац, эца нахе ладоьгӀча дуй, эца молланашка, эца дине кхечун, вай лахара мах хир бу. Цундела ца лору-кх вай. Эцаьрга ладугӀуш Ӏаш долу дела, хӀинца къам ца лору-кх. Барт бац, цхьа хӀума дац, я доьшуш дац, цу ба яц. Доьшуш верг-м шегара волуш ву, вац хӀокхара деша аьлла доьшуш цхьа а вац. Моллаш деша, деша, Ӏилма деза, аьхьа, вац. Цара аьлла, шегара волуш цхьа дас-нанас доьшуьйту шена луг. ХӀокхунах эцна ала аьлла, доьшуш нах бац, шун болх беш хӀунда аьлча, цара деша а ца оьшу, болх ца оьшу. Ахь болх бийга ца, ахь дешна хӀун ду? Ахь деша а доьшу, эца балха, эца специальность хьайн балха ма воьду. ХӀокхара дуьйцуш долу хӀумаш ца деша оьшуш дац, цундела болх бан мегар дац баха. Охранник воьдуш хилча, ахь деша оьшуш дац, эца цхьа курс ма ю. Юьхь къам бийр болу хӀума цхьа хӀума эца динехь хезар дац, эца гӀазкхаш тӀехь хӀоьттина цара дуьйцур дац. ХӀара къам къам хила пачхьалкх кхоллийта цара хӀума дуьтур. ХӀунда аьлча вай Европехь специалисташ кечбича вай цӀахь езар яй и специальность, и специалисташ цӀахь безар болуш ма бу. Ца кхоллийта дуй, хӀара мел долу бац, идеологи исламский, и гӀазкхий, меллиг, цхьаъ ма ю. И шиъ и къоман пайденна ма яц нохчийн. И Ӏарбойниг яц, и гӀазкхийниг яц. Гуш ма ю. В одной связке дац, цара къам къам ца хилийта, пачхьалкх ца хилийта, маршо ца хилийта лелош хӀума ду. И къамел деша а ца оьшу, болх бан ца беза бохург дац. Иза вообще ца Ӏовдал хӀума ма ду цхьа. Нормально, дӀатасавелла лекхара цхьана. Нахана тӀехь куьйгалла деш. Куьйгалла деш бохург хӀун ду цхьа? Наоборот, кхин болу нахана цхьа хьекъал луш, цхьа и санна йолу белхан меттиг, и санна йолу должность, цхьа иштта хӀун аьлла, кхуза ца мега. Там просто там на пособие там или на обслуживающий персонал, короче, того же кафира, да? Деша болх бан ца лууш волу стаг цхьанне пайденна хир ву цигахь суна. Цунна хӀун стаг хир ву? Цхьанне пайденна хуьлийла дац. Я доьзалехь хир вац, я шена хир вац. Деша ца лууш, болх бан ца лууш. Цхьана стагана, къомана вообще дуьйцур дац. Я гергарчунна, я чохь волчунна. Цунна хӀумма хир яц. Это обыватель. Цхьа нехан хӀуманна тӀе а хӀоьттина дац, цхьамма аьллера аьлла, деша оьшуш дац, хӀара дац, и хьанам дуй бохуш. Цунна хӀун стаг хир ю? Цхьа дийцина, цхьа хӀума юй, цхьа шок доьхуш йолу хӀумане ладоьгӀу. Цул тӀе боьрша стаге ладогӀа, хьоьх стаг вийр волу хӀумане ладогӀа, хьайн къамел къоман пайденна хила бохуш волу стаге ладогӀа. ХӀара цхьа гезар юй, жӀаьлеш йолу дукха яржана йолу дуй, хӀара хӀумаш. Цаьрга ла ца дугӀуш, цхьа къонах нахе пайденна болу нахе ладогӀа. Хьекъал луш нахе ладогӀа. Маршо ду массаьрга. Марша вогӀийла. Цхьа дуьйцуш ма вац, хӀун тема ю кху чу, по теме цхьа хилча вопросам кхоллур дара. Кху чу религия юьйцуш юй вообще или только политика? Кху чохь религиозная тема, цхьа с политикой связанная ялахь, тӀаккха как бы йийца нормально ду. Вуьшта кхечу группе чохь йийцар волу ду цунах, даже так. Вот где пересекается религия с политикой, и где она входит вот в это, свои политические там обязанности или там пытается, да, войти в политические вот это вот, задать тон обществу, вот, и санна долу хӀума иза мел негативно хилар, как бы, и тема. На это акцентировать деш иштта. Дийцича нормально дара. ШариӀат дӀахӀоттийча цӀа бохург буй Европе дӀабахана берш массо а кхузахь шариӀат хуьлу цӀа бахка желание ма хигийца. ШариӀат дезаш берш. ШариӀате бахьа лууш хилча, Афганистане дӀабахана хир ма бари уьш. Ну, цхьа чӀогӀа цӀахь шариӀат дезаш хуьлу-кх уьш массо а. Иштта полный противоречие ю-кх цигахь. ШариӀат, шарикат дезаш верг и долчуьнга дӀабаха ма веза. Раза дан хӀумаш дуьйцур ду кхара, цхьа хӀун яздина, со хьавогӀуш и дацарий, со хьавогӀуш йимарий, со цхьана новкъахь дуьнен чу веларий, цхьа хӀун яздина дан. И хилларш, лелларш, и раза и хӀуманаш дуьйцуш сага а ма вац, и тахана ахь и нахана полностью декларировать деш, нахана и навязывать деш, аха, иштта бен дац, и ца дезаш верг шу кафирш ю бохуш, и хӀума дуьйцуш волу стага. Сегодня есть возможность полностью туда переехать в шарикат. Даже помогаем. БӀаьвспачо аьлла ду, полностью гӀо деш ду. Шарикате дӀаволучун. Ас иза хьанна хаьттира, потому что шариӀат дӀаоьттинчул тӀаьхьа вай цӀахь бан беза шорта болх бу, шорта къайиг деза, шорта молодой сийлаш беза Европе дӀабахана болу. Цига Ӏа хевшина и шариӀат интернет чу дуьйцуш берш бац, уьш хьан цӀа а баьхкина, чӀогӀа пайда хир бара уьш, уьш цӀа бахка кийча буй те шен аьлла, Далла хаттар дара иза. Переформировать еза мел йолу кхузахь, мел йолу движение. ТӀаккха кхузахь бан безаш алсам болх бу. Цхьанне самукъадерг долуш ситуация яц кхуза шариӀат дӀа а хӀуттуш, ближайшие лет 10 самукъадала ма хир дац, шорта бан безаш болх хир бу. ТӀаккха Европехь санна комфортно хир яц кхузахь жизнь ала гӀерта. Вообще хир яц, вообще дуй. Иза хаа ма хаьа, и дуьйцучарна а хаа ма хаьа иза. И прекрасный Афганистан да, Европехь санна доций хаа ма хаьа царна. То есть они живут в Европе и хотят мысленно, короче, Афганистан, но туда переселиться никто не хочет. Кхин цхьа а гена дийца а ца оьшуш царна. Нормально, жимма дӀадуьйцург, хьадуьйцург кхеташ волу саг, я ша дуьйцург дош хеташ волу саг, иштта. Шен мозгах пораскинуть ден хӀинца. Просто в любой беседе даже хӀинца. Вот ты хочешь, да, шарӀ деза хьуна. Цигахь долуш ду иза, цига дӀа хӀунда ца воьду? Ас хьуна хӀара ду, ас хьуна важа ду, ас хьуна цхьа хӀума аьлла, ас вот и ахь ша йолу хьайна мел лохуш йолу отговоркаш ю, и отговоркаш. Ма боху, Ибрахим, Ибрахим, суна хӀун го хаьий хьуна, и хьайна ца безаш болу нах бац, царна желать дийр ду-кх ахь. ХӀунда аьлча и цига хӀун хир ду хаьа, и дика далахьара, хӀума далахьара, и цига дӀагӀур барош, хьайна ца безаш болу нах бац, вот ты можешь пожелать шариат. Хьайна ца дезий хьайн къам, вот ты им пожелаешь. ШариӀатех церан берашна Ӏеловга дуй ца хов, 10 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча берашна шариӀат долчу махка цӀа бахкалой ца хов, тӀаккха уьш уже шайн Европехь школе дӀа а базбелла, университете дӀа а лелаш болу. Уьш хьан цӀа бахко безар ма буй, тӀаккха шариӀат дӀа а оьттинчул тӀаьхьа царна ловга дац кхуза цӀа баьхкина, кху бардак юккъе суетиться дан, кхузахь цхьа а образование ма юьйцучохь хир яц ситуация, инзаре неразбериха хир ю. Тайповый довнаш хила мега, цхьаболчара шариӀат ца деза олуш, юха царах латабоьлхуш, вукхара хьатохуш, кхара дӀатохуш, кхуза лет 10 беспорядкаш хир ю. ТӀаккха, наверно, кху цӀахь Ӏаш болчарна иштта дезаш хир ду-кх царна шариӀат. Ӏаш Европехь болуш по удалёнке шариӀат дезаш хир ду-кх царна. Кху цӀахь Ӏаш берш бац, царна хилийта и шариӀат. Дуьйцуш верг цхьаъ вац, 99% цу цӀа вогӀу волуш, цӀа вай цӀахь никогда дӀахӀоттайта дац. Цу тӀехь Ӏамал дац. Эццахь Ӏа хевшина, пропаганда еш Ӏаш ю. Кхин хӀума а дац. Тахана цӀахь Ӏаш чу хьан чу дайта дац, шариӀат дуй. Тахана кху арахь дуьйцуш долу тема нийса вообще почти цхьа а вай цу цӀахь дукха дӀакхаьчча а дац, хӀинца иштта Мархий ламаз аьлла Ӏаш ву дукхахверг. Эца преображаться дан, а так ховш цхьаъ а дин хууш доцуш, иштта цу чохь хьадуьйцург бен. Иштта хьабохуш бу. Тахана шаьш чӀогӀа къамел дичахьана, шаьш чӀогӀа нах хуьлу моьттина, дагадогӀу суна, и первый тӀом дӀа а баьлла. Цхьа а тӀом бина бац, и цхьа а балана, со ваххабист ву бохуш дац, тхо ваххабисташ ду-кх бохуш, и цара дуьйцуш дагадогӀу суна, юьртахь. Тхо ваххабисташ ду-кх. И тӀом дӀабаьлла, ваххабисташ ду-кх тхо. Ва хӀай, ва хӀин чӀогӀа нах ду, тхо цӀена нах ду, чӀогӀа нах ду бохург ма дай. ХӀокху нахана шаьш цхьа шариӀат баьхча, халифат баьхча, шаьш цхьа чӀогӀа нах дуй, шариӀат аьлла чӀогӀа нийсо езаш цӀена нах ду. Шуна-м нийсо, цӀено езар болх бан лууш дуй шу? Шу до, шуна и цхьа нахана тӀехь хӀотто лууш. Хьан хьайна тӀехь хӀотта лууш валахь, тахана дӀаваха йиш йолуш ма ву. Хьан хӀун до, халкъана хӀотто а ца гӀерташ, хьайна дезаш валахь, тахана ваха меттиг ю хьуна шариӀат долчу. Ахь хӀун до, халкъана хӀотто а ца гӀерташ, хьайна дезаш ву ваха лууш, до халкъана хӀоттаделли а ца веш, дӀаваха тахана. ХӀан-хӀа, хӀара ца воьду тахана, Ӏад Ӏийр ву, халкъана хӀотто гӀерташ ву хӀара. Ша дӀаваха, тахана хьо дезаш волу, хьо дӀаваха меттиг ма йолу, ИбрахӀимас ма аллара, оха ахча вовшах тухур ду-кх хьо. Валийша цхьаъ волуш вац. Хьо халкъана хӀотто гӀерташ ву. Хьо шариӀатехь ваха лууш вац, кхуза шариӀат дац, хьо кхуза вехаш ву хьо. Хьо долче дӀаваха хьайна дезаш хилча. До халкъ Ӏаддита, царна хӀутту ца хӀутту, цара хӀун хир ду, цара хир ду дац, цунна хьоьжуш ца Ӏаш, таханехь долче дӀаваха веза, ахь хӀун до? Хьоьжуш Ӏаш, хир ду дац ца хууш долу-м дуй? ДӀаваха веза. Заодно цигахь муха ду хьовха дан, на своей шкуре. ШариӀат долчу махкахь муха. ЦӀахь ца хилча, ца миккху кхунна цӀахь. Вай хир ду дац ма ца хаьа, хьо хьоьжуш Ӏачул тахана доцчуьра дӀаваха йиш йолуш ма ву. ДӀаваха суданский ду барий вай? ДӀаваха Судане. А Суданехь хӀун ду хьажахь тахана? Вайн суданский шариӀат барий, хӀун барий, ИбрахӀим, муха дарий? А Суданехь тахана хӀун ду хьажа, и шариӀат хӀоттойр? ТӀе таӀ тӀом беш бойуш бохьуш. А до вай юьйцуш йолу меттиг до, тӀекӀел хӀун боху? Циге дӀаваха, цига хӀун ду хьажахь? ХӀунда ца воьду, цхьа гӀур ма вац, дӀаваха Судане. ДӀаваха церан хьаэций, муха ду хьажа, царна эца къоман хӀун дина хьажа цара? ТӀе таӀ кхоъ ца беш бойуш бу-кх цара. Къа ца хеташ бойуш бу-кх, зударий бераш тӀехь. Каравеаниг цара къиза мел бойуш бу хиъча гӀур ду-кх шуна. Бусалба нах бу шуна уьш. Каравеаниг мел къиза вуьйш ву хаьий шуна цара? ХӀара керста нах цецбуьйлуш бу-кх. Цара эццал къа ца хеташ дац вовшийн деш. Иза нохчашна ма ду вайн динарг дуй. Цунна и марзо дӀаеллий вай, тешам дӀабелла. Значит, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дӀаделла. Иза вай дийр ду, хӀунда аьлча и гӀиллакх-гӀуллакх вай диснехьара вовшийн къахетам хила, яхье-хьуьй долу, и теш-бехкаш, ямартонаш. И вайн дӀадаьлча, вай орца хьоькхур дерш бу-кх вайн юкъехь бовла. ХӀунда аьлча и гӀиллакх-гӀуллакх, марзо мел ду дӀадаьлла дела, эхь, яхь. ХӀара орца хьоькхур дерш, хӀорш бай уьш, бе Суданехь берш буй, хӀорш цара дӀатоха мегар долуш ма бу. И шариӀат бо куьйгаш, когаш бо гӀерташ берш ма бу, хӀо кхара боккхур бу де, корта боккхур бу кхара. Куьг доккхур ду, хьайниг сайниг дац, шениг доккхур. И ма ду ай нохчалла дӀаяьлла дела. И нохчийн юкъехь и хӀума яржо гӀерташ ма бу уьш. Царна хӀу гӀиллакх-гӀуллакх хир ду? Уьш цхьаннех куьйгаш да гӀерташ, и шариӀат дезаш бу уьш. Аша хӀокху цхьаьна хӀума хойшина. Определиться ца луш. ДӀавода, до, хир ду дац ца хууш, цӀахь хьоьжуш ца Ӏаш, дац, дӀавода, тахана долчу. Хьайна дезаш волу тахана дӀавода веза, хьо халкъана коча долла ца. Хьайна ца деза, хьайн халкъ ца деза иза, дац, хьо царна коча долла гӀертар ву. ХӀунда аьлча хьуна хьайн халкъ ца деза дела. Хьо мостагӀа волу дела къоман. Хьайна деза долчу дӀавода веза-кх. А ша вон дац, Швецехь а, важа вукхана а. Эхь ца хетар бан, иза стеган дац, просто эхь ца хетар, шена къамелаш. Шуна хӀара мел волу нохчи ледар ву моьтту шуна, а? Аша цхьаболу нах шоьга ладугӀуш, шоьга ладугӀуш мел верг ма вац нохчи. Шуна шайн ладугӀучарна шу дезаш дац. Шу цхьа авторитет шоьга, аша дуьйцучуьнга ладугӀуш, шоьгара цхьа хӀума хьа а оьцуш, ахь юьйцург цхьа дош хеташ Ӏаш. Цунах цкъа а таг хир вац, тумсога ладугӀучунах таг хир вац. Кхечуьнга ладугӀучунах таг хир вац. Цундела цунах авторитет дина, цунах воллуш волу дуй. И шел хьалаеана вац, цунах таг хир вац. Тумсос цхьа нохчи хӀума, цхьа хӀума дац цо дуьйцуш. Цуьнан нохчи кхетам бац. И шен шок доькъуш Ӏийр ву, и вон Ӏийр вац. Хьо цунга ладугӀуш волу, хьоьх цкъа а таг хир вац. Тумсо воцуш верг вуй, хьо цул лахара хир ву даиман. ХӀунда аьлча цунах таг вина лелаш волу. А тумсо хӀун таг ву вайна хууш? Хьо цул ледар ма ву, цунах таг вина, цунга ладугӀуш Ӏаш волу дац, цо хӀара бар, важа бар бо. Хан йой таг ма вац. Просто цо хӀун бан хьажа. Цхьа ладогӀа, а вуьшта цунах цхьа хьалаьцна, и цунах таг ву хӀума ма дац. И шариат дуьйцург Европехь цхьа а иштта постоянно балхахь гина бац суна. Берриге цхьа балха ца баха бахьанаш лоьхуш, иштта бу-кх уьш цхьа кхета, со иштта-м кхета, балха болуш хила, боцуш хила, но иштта цхьа дукханаш берриш цхьа временный балха гина суна, а так биснаш берг цхьа и балха ца баха бахьанаш лоьхуш хила-кх уьш. Тахана хӀинца прогулка еш ву со, и зал чу вогӀуш волу кӀант вуй, цо ша хьадуьйцу, вистхуьлуш баккха цо кхуза болу нохчий бийца хӀунда аьлча, хьан вен дайта шо ду аккха, вистхуьлу. Цо ша хьадуьйцу, кхин цӀа хьайла кӀелик цо. Цхьа а болх бан лууш вац, цхьа а ма дац. ТӀаккха цунна цхьаьнций гергарло ма ца деза. И цхьанний хӀуманна пайденна ма вац. Но цунна мила везар ву? Цхьа сом долу нохчий-м нуьйхар ву цо бакъдерг аьлча. Шегара. Но шегара и цхьанне пайденна хир вац. Цундела шена а вац, и ма дан лууш а вац. Цо хьанца хӀун гергарло лелор ду? Хьан хӀун накъост хир ву? Цунна хӀун хир ю? 30 шарахь Ӏийчий бан иза. ХӀун до цунна? ХӀинца иза кӀант ша хьадуьйцу кхуза долу хьал дуй. Иза ву, иншааллахӀ, машааллахӀ, бохуш вуй, но цо шайна юкъехь дерг хьадуьйцу-кх, и нохчий долу хӀума дуй, дуьйцуш дайта шо ду ша баккха кхуза вена. ХӀетте? Иза ву охранехь волуш. ХӀетте? Да, Ахьмад, халява юй, халява лоьху-кх цара. Шуьга хоттур дара ас. Я не знаю, можно ли этот вопрос задавать или нет. Точнее, безопаснее ли это задавать? Вот среди тех чеченцев, которые вы знаете лично, которые вас окружают, есть, ну, и именно среди молодёжи есть ли образованные люди, которые владеют различными языками, английским, например? И много ли их? Иштта бу, болу, образованныйш бу, образованный боцурш бу, разный бу уьш. ХӀун бахара? Процент, процент. Просто интересно, какой потенциал. КӀезиг ма хир бай уьш. Процент ма ю цо. КӀезиг хилар. Хир бу дера, есть везде, конечно, есть. Но кхечу къоман Бангладешера хьабаьхкиниш хир бу кхузахь. Амин со до Ӏийна волу гӀалахь, цхьа пакистанец вара, шен туька ю цунна, мел долу ма ду цунна, телефонаш юхкуш вуй, тӀе ахча цигахь дилар, разный. Хир бу. Но нохчо, именно нохчи, нохчи боцурш ас, нохчи. Ну, нохчи вайнаш кӀезиг бу-кх уьш, кӀезиг бу-кх нохчи юкъехь, кӀезиг бу-кх хьагарехь, хьадийцарехь, кӀезиг бу-кх. Ну, эццал хила, дукха хила дезаш ма дара вай. А кого больше, среди кого их больше? Среди молодых или среди людей старших поколений? Среди молодых, среди Ну, молодых. Да, молодой берш бу оле хилац суна, хӀунда аьлча просто ши образованный верг, ши балхахь хуьлу, ши занят хуьлу, ши массо, ши хӀуманна. ТӀаккха хьуна иштта цхьа иштта дукха ца гу иштта шай бомбон иштта, а так образованный воцург, и шариат дуьйцурш, иштта берриге шай дан хӀума доцуш, хьо арахь миччахь хиъна хьуна гу иштта шай, мукъа ма бу иштта, хан ю цаьрий. Дика боху, образованный берш болуш. Хьабаьхкиниш иштта болх беш хуьлу бай, цхьацца къомаш перечислять до цо, болх боца бах, дукха бала хьабаьхкина. Нохчий болх бан лууш ца хуьлу бах, кура хуьлу бах, ца беш бах. Но это дукха минус ма ду вай. ХӀума дан ца лара, ца дашар, кхиниг, кхиниг. Ахь Ӏилман чу, дин чу дирзина дохкуш дац. Хьо дин чу вирзина, валлахь, ахь кхуза, хьо кхузе веана хӀунда воьрзуш ву? Дин чу, кху чу хӀокхахь аьтта ду аьлла, хӀума ма ца баккхахь. Кхуза и кеп лело, моттарнаш лело аьтта ма ду кхузахь. Ваха дин чу вирзина, и цига дӀа ца ве, хӀокхе веана. Цхьа яа а юуш, хӀокхе луш, шега болх бан а ца лууш, дин чу вирзина, дика стаг ву со, Дала луш ду суна аьлла. Вай, хьуна луш шега цхьа эца бух болу наха къахьоьгуш, цу тӀера налогаш юуш Ӏаш ма ву. Паразит ма волу иза чунах. Паразит ма ву, хьо ма деш ма вац. Я надеюсь, что таких людей среди нас меньшинство. Хотелось бы. Но и эцу кӀанто хьадийцарехь, ма, цхьа самукъадаьлла бойуш болу нах иштта дийци-кх цо. Иштта цо хьадийцарехь ба иза. ХӀинца дукха хан яц суна. Со кхин хьан веана ши кӀира ду-кх со гӀала кхаьчча ба иза. И зал чу вахча вевзина суна иза чохь. Цо хьадийцарехь, хӀинца вай дуьйцург ду-кх цо дуьйцуш. Хотя ша, машааллахӀ, иншааллахӀ бохуш ву, элхьамдулиллахӀ, мел ду дешо. Он сам из них. Но цунна гуш ма ду шаьш ша. Цхьа а вайн юьхькӀам бийр болуш нах бац. Дура ву бегаш беш, или са звук яц? Тесла хьуй? Ву, марша йогӀийла. А, звук я, марша йогӀийла, звук я. Хьахоз. Не знаю, какой ник у тебя теперь, марша йогӀийла. Мэп. Дистхила цхьа жимма активно по теме. И Фонвизинан школехь недоросль дагайохийла-кх шуна баккхийчарна, хӀинца ма меттахь Ӏамайора-кх вай. Горе от ума, на дне. Вот. ХӀу яра? Чацкевиг горе от ума яра, Хлестаковиг ревизор яра, Молчалин, Ноздрев вош хӀу яра, мёртвые души, иштта Ӏамайора-кх вай хӀинца. Фонвизинехь, эца недоросль цо олу-кх, уьш наука, зачем учить науки олий? Извозчики всюду довезут. Цхьа географи хӀумаш Ӏамо оьшуш яц боху цо. ХӀокхара а боху, дин Ӏамийча хӀума оьшуш дац, цигахь мел долу хӀума ду, Дала къинхетам, Дала луш ду мел долу хӀума. Значит, Дала луш ду бохуш ахь. Хьайн Далла Ӏамал еш Ӏийча, уже тоьаш ду, цхьа хӀума Ӏамо оьшуш дац Ӏилма. Ӏарбаша хьалуш ду хьуна, цига ду Ӏилма мел дерг. Ахь Деле дехча, хьуна луш ду. Аьлла дац, ахь къахьега оьшуш дац, цу ма хьайн Ӏилма а деш, ламазаш эцциг вовшах детталуш, Ӏийча хьайн бусалба веш. Всё. КхидӀа, хьуна суна чул сов езаш борш, но хьуна къахьега лууш ца хилча, кхин хӀума дан лууш ца хилча, тӀаккха хьуна суна езаш чул сов езаш хилча, тӀаккха хьо цхьа ямартло езаш, цхьа кӀуркего безаш, амма дан дезаш ма ву. Я болх бан лууш вац, до лучун дац, эца кӀел а хиъна Ӏан везаш ма ву, до луш йолу муьй до, эца керстаг цунах везаш вац, цо боьха хӀума хета хьуна, тӀаккха хьалал ду, эца хьежа а хьоьжу, жижиг хьалал дуй, даций, хьалал бен лууш ваций, сабар дел, цара луш долу ахча дуй те хьалал? А? И хӀун ахча ду те? А, иза хьан къаьстта, ахча хьалал ду даиман. Жижигий кхиниг хьалал дуй дац. ХӀара къесто волу кхара. Хьане, а хӀун дай полностью къастехь, къастош. ХӀокху хӀун эр ду, бакъ хьан куьйга яа мегаш дуй, дан сабар дел, ахь юуш ерг, ахь бакъ хьан куьйга юуш ерг, и ахча доцахь, нехан ахча ма ду хьуна луш, цхьа къахьегна волу, цхьа немцочо волу, француз волу. Ахь бакъ хьан куьйга яар дӀанислуш ма дац, цуьнан хьакъ дууш ма ву. И болх беш ву, хьо ма деш вац. Бакъ хьан куьйга йиъчара хьайниг дӀанисделла, хьо цӀентаг хила, иза и кафир ву, и боьха хӀума, хьо цӀентаг ву, цуьнниг дууш волу бакъ хьан куьйга юуш ма ву. Хьо маьждигехь ву, хьо цӀентаг ву. Хьажахь, важа боьха хӀума маьждигехь яц, и езаш ю. Цо цхьа а мала урс хьакха мегаш ду, корта баккха мегаш ду, хьо цига а вахана, маьждигашкахула цӀентаг хьо лелаш, а важа кафир ву. И немцо, француз, хьо цуьнан юуш волу, хьо ма цӀентаг ву, бакъ хьан куьйга юуш, Делахь, ма ялсамане гӀур волуш стаг ву. Хьажахь, важа кафир ю, важа вогур волуш ву-кх. Алай, ма цӀена нах ду вай, ма бусулба нах ду. Иштта ду-кх, хӀокхеран хӀума дац. И насчёт хьалала дац, иза ленти чу кхоьссина ю, до фен яц, цуьнан царна тӀера наклейкаш хьайохуш, до керстанех яамаш йонаш. Юха и наклейка хьайоккхуьйту, кхин наклейка латайо-кх хьалал олий дац, йоккха склад йона. Иза юкъахь жижигаш дона, мел долу хӀума дона, потамаш йона, уьстагӀ жижигаш дона, и дерриге тӀе наклейкаш йохкуш, дальше йохуьйту цара. А шозлагӀа дерг, и нах бац, со волун, и нах бац, уьш, двойной проигрыш а бу, цхьана агӀор хӀокху дуьнен тӀехь проигрыш а бу уьш, шайна цхьа Ӏилма ма Ӏамийна хӀума ца деш. А вукху агӀора лицемерить деш бу, цигахь уггар бухахь буьтур бу боху уьш, дац. ХӀинца эцу керстана вела а луш, векха а луш, дуьхьал иштта, хабарш дуьйцуш цаьрца лелаш ву и, шен ахча лучохь дӀаса. Юха и цуьнан букъ ма тоьхна, уьш бай а беш, бай хӀара дан деш, дай бохуш хӀумаш дуьйцуш лелаш ву и. Лицемераш, цара уьш тешаш болу дин чохь уггар бухахь буьтур бу аьлла болу нах бу-кх уьш. Шинне а ву проигрыш а ву-кх уьш, хӀара вац а ца хууш. Ала, вочо велон со. Да-да, ветеран, ветеран, аьтту дӀадаьккхина, например, СВО, джихад, я цара хӀума лачкъина, аьтту дӀадаьккхи-кх по Шарипату. Аьтту дерг вала а вина, цуьнга а тешаш хуьлий, важа куьг уже пайдана дац аьлла. И хӀинца и цхьа достоверность хӀума аьлла хац ас, и хьалха цхьа книга йоьшуш, хӀун книга яра даг ца догӀуш. Но и насколько достоверно аьлла хац, но ас и еш дера. ТӀаккха, и тӀом боьдучун, имам Шамил чохь волчун, цо дуккха нах байина, нохчий байина. Цо суьйли ца байина, нохчий байина. ТӀаккха цуьнан и гонахьа и суьйли и бригада хилла цуьнан. ТӀаккха и тарш тухуш палаташ хилла цунна лелош даиман. Представьте, палаташ буй, уьш хилла цунна лелош. Куьг доккхуш, хӀума доккхуш, корта боккхуш нах хилла. Иза хилла хууш бу уллехь. ТӀаккха нохчаша хьал тишделла хилча, хӀокхо реза воцуш волу стаг куьг доккхуш хилла. Ю, тӀаккха цара шаьш язъеш ду-кх цо иштта, по шариату аьлла. ТӀаккха юха цхьа хан яьлча, тӀаккха тӀом бан нах безаш ма бай цо, хӀора тӀедиллина хилла цо 10 стагана, и да, ер стаг вала везаш тӀемало. Ну, тӀаккха юха куьйгаш доцуш нах гуш хилла кхо ша бойуш. ТӀаккха къойла йина боху цо. И бехк боцуш болу, хьийзош болу нах бац ахь церан куьйгаш, хӀумаш дохуш хилча, дуй? Вуьшта цхьа а агӀо йитина яц ахь. Ну, хӀинца хӀара хӀумаш хьадуьйцу-кх вай, хӀинца хӀара ямартонаш тешнабехкаш болу нах буй? ХӀума ду, уьш Ӏедале баьхкича, халкъ муха Ӏийр ду аьлла хеташ. ХӀинца цхьа боьха хӀума Ӏедале еача, и халкъ дика Ӏуьйр ма дац. Цо-м им дика Ӏийр ву, эгӀа а бийр бу, цо ямартло а йийр ю, цо жижиг подделать а дина, и хьакхийниг этикетка а хуьйцур ю, кхуьу ма а дийр ду. Но ямартло мел долу ма яц халкъана цунна дан хуур ду, но шен хӀума-м дицдийр ду цо, шен гергарчеран а. Цо-м шена и цӀенниг дуург хир ду жижиг, хьакхийниг ца дууш. Вукхарна и дааор ду. Но иштта нах нисбелча, халкъ муха хир ду те? Вот представьте, хӀара нах буй нисбелча. Къахьега лууш боцуш, деша лууш боцуш, хӀунда аьлча дешийта лууш боцуш, шайн къоме дешийта лууш боцуш, царна болх бан меттиг создавать ца еш болу нах Ӏедале баьхкича, и халкъ муха Ӏийр ду хьовсийша? ХӀунда аьлча хӀорш шаьш лууш ма бац. Вот и нах Ӏедале бахкийта, и халкъ муха Ӏийр ду хьовсийша, вай халкъ нохчий муха Ӏийр ду? Эцу нехан нохчийн къоман предложить дан хӀун ду? Цхьа а ма дац. Цара и вай до хӀара Бутос малара тӀай кӀел долу и уьш санна Ӏойтур ду-кх вай. Дера ду-кх, уьш санна Ӏа дезар ду-кх вай, гӀийли, меций дуй. Кегий зудабераш дохка а дохкуш, Ӏийр бу-кх уьш. Цо шен и, цунах бахам баккха дуй, юхкур ю-кх шен йоӀ яц. Маре йогӀучу ма яц, цара юхкуш бай. Гуш ма дуй, маре яхар кхиниг, другое дело. Юхкуш. Иштта эцу хьалха доккхур ду-кх вай цара. Эцу нахана вай цхьа а дика хӀума хир дац, церан предложить дан вай хӀума а дац, шайна а дац церан хӀума. Шаьш бац хӀума далуш. И с утра до вечера буьйсанна вижа а ца вижаш, вайн цхьа хьехамаш Къуръан доьшуш вара и стаг, вижа а ца вижаш вара и. Цо шина сахьтехь наб беш хьала юха Къуръан дешар. И цо доьшур ду, но халкъана цо хӀун дийр ду? И Ӏедале кхаьчча, цо эцу халкъе дойтур ма дац хӀума. Цо хӀун дуьйцур ду? И Къуръан дуьйцур ду, хӀокху яздина бохуш, и хӀумаш дуьйцур ду. Халкъана цунна дала Ӏилма дац. Цо болх бойтур бац. Вот и цундела и вай и тӀай кӀел беш циге кхаьчча санна, и нах Ӏедале баьхкича цига цара халкъ охьа а таӀийр ду, цаьрга шайн ма дац Ӏилма. Церан хӀун Ӏилма хир, цара хӀун пайденна хир бу? Нохчийн къомана эцу нехан предложить дан хӀума дац. ХӀинца эцу ленти чохь ю шайна, шайн дог дагӀа хьовса, английский ца хиъча, хӀума дац шуна, примерно цара деш дерг хӀун ду, эцу английский маттара дуьйцуш ду цара деш дерг. Этикеткаш хьайогӀуш, кхинаш тӀе а летош, иштта хьалал ю бохуш, хьалал этикеткаш тӀе а летош дӀаюхкуш ю, фен царний важа хьайоккху, фен юй цуьнан иштта юхайогӀур олий, хьайоккхий, хьалал тӀе лато. ТӀаккха и по всем магазинам дӀасахьоьйтуш ю боху эцчохь, юха тӀаккха маьждиг ду гойтуш, маьждиг чу дӀадоуьйтуш ду бах, жижиг дац. Аллилуйя. ТӀаккха цара боху, гуш дуй шуна, бах, бусалба наха лелош долу хӀумаш. Мо йоккха афера цара йогӀуьйтуш ерг. Шек дӀа а боцуш, уьш дӀа а йогӀуьйтуш бу. Шайна хаа хууш дац, хӀинца цара ма-аллара, бисмилла аьлла урс хьаькхна а доцуш хӀумаш ю-кх цара. Нахана дӀасахьоьйтуш хьалал бохуш дан, просто этикетка етташ дац. А туькан чохь волчуьнга хьалал ю, вай ю дера, къехь де бохуш, цо. ДӀавала, къехь де ду и цара лелош дерг. Кхидела яц эцу нехан. Харцо лелор, пича боттари, милое дело для них. Хилара урс хьакхар дуй, урс кхуьнан бен хьакхаш дац, цунна кхиъ аьлча бен. И хӀума хьанал цунна йогӀург эцу устагӀа бала хӀума дац, дӀакхачош. Къа хьоьгуш кхиийна хила езаш ю. Эхь къа хьоьгуш, эцунна йогӀург дӀакхачош, меций ца латтош, долу деш. Урс кхуьнан бен хьакхаш дац. ХӀокхара и мел йолу процедура пропускать йо кхара, урс хьакхар бен кхин гуш дац. Хьуна ахь юуш ерг, цуьнан бух мичара бу хаа деза. СагӀина луш елха, понимаю, хьуна сагӀина. И сагӀина луш верг хӀун ду, мила ду? Ахь юуш елха, оьцуш елха, ахь къахьегна юуш ю яц, хьай ахча нах. Ну, ахь даиман юуш ерг, ахь цкъа а юкъа къахьегна доцуш цхьа нехан, цхьамма луш долу ду. Дуй цхьа немцочо, французо, кхечо луш дерг. Ахь къахьегна доцуш юуш яла хьуна и хьал, хьанал хуьлийла дац. Ахь юкъа цкъа а къахьегна доцуш, даиман цхьа луш йолу юуш. Хьо ши куьг долуш, кхин хӀума а долуш, хьо валха бац. Ну, тахана болх бац, цхьа баха гӀерташ, кхин хӀума дац, ахь ца бахь, воккхе балур бац, хала хуьлу кхуза. Но, значит, и хьайн бере дешийтахь, хьуна и хала белхаш ца бала, и хьайн бере и хала белхаш ца бай, цуьнга деша мукъане а цо аьтта беш бийр бу хьуна цо. Ахь эца бере ца деший, цунна ма ца хуьлу, и хала белхаш бан аьтта ма дац, кхузахь кхечанхьа бан безаш ма бу. Ну, значит, хьайн бан ца лаахь, хьайн бере дешийта, цуьнга мукъане а хала белхаш ца бай. ТӀаккха цо Ӏилма хӀума а делахь, специальность а делахь, цо шен уже аьтта бер цунах стаг хир ву. Доге а вахана, цхьанна латта а везар вац, цхьа хала белхаш бан а безар бац цунна, арахь хьекха а безар бац цунна. Цуьнга мукъане, значит, ца бай, цуьнга мукъане деша, ахь цуьнга деша а ца дешийча, ахь цо хӀу, он не готов к жизни. Ахь кеч ма ца вина ваха. Нана юкъехь лела, хене вала. Хьенан бехк бу, хьан хьайн бу-кх. Потому что ты сам такой. Соответственно, и дети твои такие. А уж и кеч ма ца бина. Те, кхин аьтта вистхуьлуш стаг вац, тахана, я не знаю, молчанка ловлуш ву. Ас тема хийций? Хила, всё равно хаза ма ала. Тахана ярса, жимма цхьа исторический исследование йина ас вайн маттах лаьцна. ЧӀогӀа интересный хӀумаш гучудаьлла суна. И вай грамматика, и составить йинарш, вай учебник составить йинарш, уьш милаш бу хьажа, хьийжа со интернет чу, вот полазил я, нашёл я. ХӀинца и вайн дина цара и дуй, и вай лартӀе и грамматика излеш ца еш, мотт юкъера. И как я и подозревал, точно суна и сан подозренеш полностью подтвердиться деш, гучуяьлла кхин история. Оказывается, вай маттан грамматики и хӀуми Ӏуьйлуша, в 1938 году это всё сделано было, отдано академику, вернее, профессору, не академику, я вру, профессору, так, Николай Фёдорович, у меня Яковлев. 1940 году. Астагфирулла, опять наш брат мусульманин. Да. В 1940 году этот профессор Яковлев и был, короче, как бы под его руководством эта грамматика была составлена. Синтаксис чеченского литературного языка, короче, морфология, цунна гӀо деш, при участии, то есть нохчийн мотт хууш ма вац и Яковлев. Цхьацца дошнаш хууш хир ду цунна, на Кавказе уьш а еш, вылазкаш еш, Ленинграде Ӏаш хилла. И цунна гӀо деш был Хумпарова бохуш зуда ю, да, Саидова, опять-таки зуда ю, и Бекова. То есть кхо зуда ю, уьш тоже Суьйли кхо. Не-не-не, нохчийн, ца хаьа суна, уьш бу, короче. И кхо зуда ю цунна при участии. Фамилияш, ну, суьйли фамилияш. Ей? Да. Ну, чеченоговорящие хир бу, суьйли бу. Они помогали ему как бы это составить. А цунна шен преми елла, и сталинский, наверное, сталинский мел хир яц цунна, но шен, да, звание елла, цу тӀехь он как бы диссертаци санна ма ю, Ӏуьллуш. ТӀаккха цунна и хьаэцна, цунна болх хьаэцна, цу тӀехь йина ю вай учебник, оказывается. Учебник еш, вот Яковлевс язйина научный труд лоруш, как бы, язйина Яков научный труд, в 40-м году выпустили учебник, и там три это, кхо, слово говоришь. А, да. Гугиев, Хумпаров. Кстати, Хумпаров ма я цига хьаэцна. Очень интересно. Да, цунна зуда ю, видимо. Семейный подряд. Так, Гугиев, Хумпаров и Чентиева бохуш цхьа зуда ю. Видимо, шен Чентиева фамилия елла цо, шен грамотно хууш оцу хенахь. Не деда и цӀе хӀун ю ша аьлла, ца язйина, она, видимо, шен тайпанца язйина цо. И кхоъ а мо уже в 40-м году под ихней, как бы, фамилией уже вышла вот эта грамматика. Они как бы переводом занимались вот этого труда Ну, учебник еш цунна. Оформили в учебник труд этого самого Яковлева. То есть Яковлев... Тесла бехк ма билла, Яковлевс ма даггах бина хир бу болх буй. Ха, ха. Да, да. Не, иштта вуха таг вац, он, правда, в 50-х годах написано, что вот этот самый Яковлев, и 40-й год, и учебник выпустить не начал, а потом Сталинс преми массо а хьа а яьккхина, 20 лет он в психушке, по-моему, сидел. Вот этот человек, Яковлев, академик, ерриг хьа а яьккхина, цуьнгара шу. Как обычно, просто использовать и бросить. Сбивать тон, зим собр дила, мало, буду. Я не смогу всё это уместить сразу в голове. То есть Яковлев, и я его нашёл наконец-то, поискал его этот учебник, его труд 40-х годов. И там начал его читать. На 322 страницы есть его труд. То есть он, и вукха, короче, вай мотт бац цунна грамматика излеченаг. Не хьол услари уьш бацара в 19 веке, ну, лар цигахь кхин цхьа, на мы цхьа вара. Уьш бац, дальше они как бы по новой сделали всё. То есть я тоже академический подход, а у высшем так просто слова ж да, я тоже шей самодеятельность, хӀума лелийна бу кхара услари цара. А этот как бы считается уже золотой медалью. Московский университет яьккхина, большевики щиц, революцию йоккхуш хилла, правда, в 17-м году. То есть сомнительный такой, но... Филограф, филолог. А? Филограф, филолог. В 1029 году, 1929 он вывел слово вайнах, юкъадаьккхина таг ву-кх ахь вуьйцуш, 1929 году. Яковлев бах? Яковлев бах? Бах, бах. Цо юкъадаьккхина ду-кх и слово вайнах бохуш долу хӀума дуй. Цо ду, цхьа гӀалгӀай, цхьа этнограф хилла цигахь, по-моему, Мальсагов. ВЧК, сбивать ма вила со. Мальсагов бохуш, цуьнца цхьаьна болх беш гӀалгӀай цаьрца цо даьккхина ду бохуш хезна суна, но ша Яковлевс придумать дар цунна. Нохчийн мотт хууш ца хилла. Кстати, нохчийн мотт хууш вац шуна. Понимаете ситуацию? Яковлев не знает чеченского языка, и он пользуется, вот и кхозу дуй, цара хьан олу-кх цунна, вот и хӀара и дош ду, хӀара и дош ду, а он шен цхьа лингвистический, ну, шен филологический образование йолуш делает выводы. Ага, например, цара олу, хӀара хӀун ду, хӀара гучуваьлла боху, увидел боху ду, аьлла так. Гучуваьлла, ага, олу, соьга аьлла товхӀин тесла. Никах брак ду олу-кх вайга. Цо, например, гучуваьлла олу, гучуваьлла, этот Яков делает, ага, ваьлла, значит, окончание хийцалуш, значит, цхьа падеж ю олий, иштта цо дина ду шуна вайна и хӀума дуй, яра, ункар яьккхина. Вообще, но он не приспособлен был извлекать грамматику из нашего языка, чисто потому, что он, во-первых, не знал язык, во-вторых, он просто университете деша, студент ву, араваьлла, в 17-м году революция, короче, раз, ну, за правильные советские воззрения, цунах цхьа профессор вина, короче, по-коммунистически хьалаволуш. Весь его труд, это переполнен этими коммунистическими вот этими, Сталин, хӀун яхь вина бохуш ю хӀара. Но иза, да, это нужно было делать в те времена, чтобы ты как бы в обойме находился всё время. Тесла, бехк ма баккха, хӀун юкъа чудаьккхира цо, я просто не расслышала. Что? Вы что не расслышали? Юкъа хӀун чудаьккхира цо? Окончание, там что-то про окончание было. Я ещё доскажу, я ещё не закончил. Если, например, цунна и гӀо деш нах буй, уьш бу, как бы, нохчийн мотт хууш берш буй, или гӀалгӀай мотт хууш берш. Уьш бу гӀо деш цунна, короче. И он цара хьабохуш дерг дуй, цу тӀехьало еш ю цо и выводаш. Если, например, гучуваьлла аьлча, и ши дош ду аьллехь цара, это, наверное, что какой-то предлоги, как в английском, аьлла, нийса гӀур вара, если он английский знал. Я не знаю, что, какие иностранные языки он знал, мы не знаем. ГӀазкхийн мотт дика хууш ву цунна, понятное дело, со всеми его этими оборотами. Но иностранный мотт шица эксперт вури, мы не знаем. И он, короче, и падежный, что он, значит, а он эргативный падежи, он падежи бохуш, цо бина гӀурт бу шуна. То есть он составил, это как бы бух, вот язык, ага, вывел из этого языка какие-то последовательности, падежи эти, иштта, цо дина ду шуна дерриг хӀума. То есть человек, который не знал чеченского языка, это делал. Но выясняя у этих, и хӀун ду, хӀара хӀун ду, важа хӀун ду. Ас хӀинца цхьа хӀума дӀагойту шуна, в начале его работы, хӀинца йоьшуш ву со цунна, и он как бы этот, примеры приводит, ша и нохчийн мотт, хӀун и дуй, важа дуй. Естественно, он заполняет всё это целыми, там, умными, заумными словами он его, хӀинца йийр аш комментарий, со волушинча. Заумными словами добавляет он это всё, разбавляет, ну, научный труд ма ю, научный труд тӀехь йина шуна верриг учебник грамматики. Смотрите. Ага. Подлинное развитие, подлинную полноту мысли в предложении мы получим только тогда, когда мы предложение с неясным, неточным содержанием превратим в точное, верное и полное отражение действительности. Ас шуна немножко комментарий йо шуна. Вай дошнаш дуй. Если, например, со цхьана воьдуш ву, воьдуш ву, олу-кх вай. И ву дӀадаккха йиш яц. Ас просто воьдуш аьлча, шу кхетий? Вот тут чего-то не хватает. Или гуш, например, гуш ву. Гуш ала шу просто. Гуш. Это как в английском is, are, am. Да, да. Примерно. Да. Смотри, давайте я вам скажу, например, я вижу, Аниш, по-чеченски. Я вижу, Аниш, саму. Суна го. Нет, гуш ву. Не суна го. Не пытайся литературно говорить. Суна гуш ву ца олу. Да, суна гуш ву, гуш ву. Суна гуш ву, да, я вижу, я вижу, ты говоришь. Ты не говоришь суна го. Го это литературное. Ага, гуш ву. Просто гуш, гӀазкхийн маттахь вижу ала. Ала хьоьга, просто вижу аьлча волуш ву хьо. А нохчийн маттахь вижу ала ца ло хьоьга, гуш ву ала деза хьан. То есть яц, и ву дӀадаккха йиш яц цигахь. Так вот, он шен нохчийн мотт ца хууш, он это не допёр. И смотри, он это приводит пример, что он думает, что это индефинитный форма шу вай и глагол шац. Цундела он говорит именно, всё, повторить ещё. Подлинное развитие, подлинную полноту мысли в предложении мы получим только тогда, когда мы предложение с неясным, неточным содержанием, и неясным, неточным содержанием, ю бах цо и ша глагол просто вай отдельно олу ма ца олий, но цунна метташ что и олу. Превратим в точное и верное, полное отражение действительно. Только в этом смысле можно говорить о развитии предложения. И предложение яц бах цо и воьду боху. Воьду. Воьдуш ву ма дези, но он думает это. Поэтому в научном отношении предложение лучше делить на развитые и неразвитые по мысли. Например, в ответах на вопрос «ХӀун до ахь?» «ХӀун до ахь», наверное, пишет, непонятно, тӀехьа, эн тоьхна ца, арбушшигара родительный падеж йинчу. «ХӀун до ахь?» Что ты делаешь? Воьду. Иду, еду. Перевод вас. Воьду ца олу, воьдуш ву олу. Он этого не знает, не понимает. Он эццахь дӀаволуш вара гӀазкхи и грамматика яц чу тухуш, короче, шен. Он мотт ца хаьа цунна. Воьду ца олу, со воьдуш ву олу, и воьдуш ву олу. Воьду не говорят. Это в русском можно сказать иду. И он, видишь, внизу пишет: иду, еду. В русском языке без всякого. Да, цигахь один момент. Когда тебя спросят, гой хьуна, го. Это иштта ала, ну уж я вижу, да, или ю, это гуш ю со ала деза, гуш ю, или в женском роде, гуш ву в мужском роде. И шиъ ду, но когда тебя только спросят, без всяких этого, ю, тӀедеттий, деш, самый короткий ответ, го. Когда у тебя уже спросили, гой хьуна, го, всё. Да, это ты повторяешь, что тебя спросили. Но гуш ала ца ло хьоьга. Гуш ца ала. Да, да. Ца ала, ас боху, цундела боху ас, хьайга кхаьччий байна алалуш хӀума дац, когда уже тебя просто в лоб спросили, гой хьуна, ещё в утвердительной форме. Го. Смотри, он такую же ошибку сделает со всеми глаголами. ХӀу до ахь? Воьду. Представь, он думает, что так говорят. Воьду. Воьдуш ву. Говорят. Вуду, вуду. Да, смотри дальше, что он пишет. Мила воьду? Кто идёт? Мила воьду олу вай, мила воьду олу вай. Мила воьдуш ву? Кто идёт? Едет. Со. Я. Ну, это понятно. Со ву воьдуш, со ву олу, не говорят просто со. Со ву. Это ву нельзя отделить. Но он думает, что, как и в русском языке, это у нас факультативная связка, она как бы, он не знает, насколько она важна. Я же говорю, что это рабочая лошадка чеченского языка. И вуй, юй, буй, это рабочая лошадка. Всё с этим. Они за артикль у нас работают, и за связку работают, и за склонение по родам работают. Короче, это дерриг болх беш бу, но он тӀаьхьа ца кхиъна, ну, ар мотт хууш вац, он просто спрашивает у тех, и хӀу ду, и хӀу ду, те говорят, нохчийн маттахь, иштта, и ца хӀун яхь ду, хӀун яхь ду, ар вуй вачеш, ар академик ву вайн, научный, на основе которого нам грамматику. То есть 3 месяца они, кстати, потратили всего лишь. То есть рекордный срок. Кхузахь муха дара хаьий? И до хӀокхуьнга объяснить деш берш бац. Цара иштта маре йогӀуш йолу йоӀ яц. Цуьнга ала дезаш догӀунара иштта, соьга йогӀу йоӀ олуш долу меттана, соьга дӀанисйой те аьлла, дӀавахча муха дара и, Ӏарбоша санна дика. Гутва, балатлайши пока, короче, важные темы, мотт связанные, короче, не юха ма еш. ХӀу яц, запись юьстара ма вай, нах ладугӀур ма ду, чтобы вот этот бред как-то, короче, кому-то придётся разгребать. Хьажал, в обычном диалоге, так как иначе их смысл остаётся неясным и неполным. Конечно, воьду, гуш, это неполный смысл, но так не говорят. Он думает, что это есть какие-то глаголы. Иштта, однако в любое из этих предложений можно довести до полного развития. То есть вай предложение до полного развития довести есть, до полной ясности мысли. Например, со воьду, я иду. Так, со театре воьду. Со театре воьдуш ву ма олу. Кто-нибудь говорит, со театре воьду? Слышал кто-нибудь, что вот так говорили, воьду? Вот олуш, я не говорю, в театре ву. Я не слышал, я слышал, со театре или воьдуш ву, или со театре вахвал. Воьду, это отдельно не произносится, это воьдуш ву, это, видишь, он из неё сделал, как у русских, глагол «я иду», «я еду», и переводит его, это воьду, воьду, короче. Представь, как он это себя загоняет в это заблуждение. И воьдуш ву. Точно, представь, я этот труд не видел, но я точно предугадал, понял, как они это делали, вот как они попали в ловушку. Тут цецвалар хӀу дарий просто, что хӀара еза, хӀара составить йинарш нохчий бу аьллара суна, там, мальсагов, гӀалгӀай, цхьа вай нохчий бу, как оказывается, ца хилла, это враньё. Они вот эту научную работу по извлечению грамматику чеченского возглавлял вот этот, и цун болх а бу, и цун научная работа, и цун цӀе ю цу кӀелахь лаьтташ. А вище как бы помощникаш бу, цун и перевод деш как бы цун, чтобы он... Бехк ма билла, Зелда бехк. Мальсагов, Яковлев ввели термин «вайнах» в 1929 году. Да, да. Они ввели этот термин. Мальсагов кин хир ду, вокхун вайнах, вайнах, вокхун хуьйна хир ма дац, яра нохчийн мотт, яра вай ма хууш ма вац, яра. Это для того, чтобы объединить чеченцев и ингушей и бацбийцев, да, малый. Хьажал, смотри. Иштта, короче, со дгейн ца ваьлла кхуза, я тут только страниц 20 прочёл, и дальше хьожур ву со. Вот уже гуш ду-кх, что хӀун хилла вай, с этой грамматикой хьердаьлла, короче, движение. И падежище йолуш, короче. Падежище йина кхо шен гӀазкхи падежище йолу. Видимо, он решил, ага, раз у них окончание меняется, значит, там падежи, короче. И предлог ши просто вовшах, это тоже не догоняет, не мог догнать он человек. Мотт хаа безар цунна. Мотт хаа безар цунна, кхин моттанаш хаа безар цунна, падежище йоцу моттанаш муха структуре хаа безар цунна. Иштта Ну, да, за 3 месяца невозможно, короче. Это вообще, это, цхьа академик веана, цхьа а мотт ца хууш. Кхаа баттана, короче, задание, он партийный, всё, а грамматики национальной республики. Это просто невозможная вещь, короче. А мотт хууш вай, мотт хууш вай, я ещё не знаю, может, что-то там, это, кхин моттанаш хууш, подготовка будет. Цо, скорее всего, смог бы, короче, за 3 месяца там уложиться и правильную грамматику извлечь. Но он же не человек, который не знает языка. Ваьлла шуна со, я комментарий еш, иначе. Тесла, Дела, бехк сан мел вац волуш суна, и термин вайнах олург дац, хӀинца дийцира Яковлев, Мальсагов. Цаьршимма 1929 год вистийна ю и термин, и вайнах бохург. Яковлев, мила вара, Мальсагов, и ши филолог ву, и ши для объединения чеченцев и ингушей и бацбийцев. Иштта вистийна термин ю иза. Собар де, уже, собар де. Яков Славин объединить ца бечу уьш шаьш тӀехь бай ца хууш бараш бари. ХӀа, не, хьажал, Халиф, история яздо. Не, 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 собар де, история та, собар де, хьо нохчи ву, нохчи ву. Хаьа дера, вай ву хьойн цунна тӀе а веана, аьлча, хьо вайнех вуй аьлча, хӀун дера нохчи ву эр ма дай цуьра. Это понятно, это понятно, цхьа запутанность ю вайнех, кхетий. ХӀинца аренца, хьо вайнех вуй, ву олу вай. ТӀаккха вайн Нохчийчохь хӀинца муха ду? Вайн вайнехий вуй, ваций, вайн уьш дац, хьо нохчи вуй, ву. ТӀаккха дехьа-сехьа болчара хӀинца вай къестош ду, вайнах ма дай вай маьлхий, аьккхий, хӀунех динарш, милех динарш бохуш, хӀинца против нас использовать деш ду и слово вайнах, кхетий хьо? А изначально вистийна ю и термин нохчий, гӀалгӀай, бацбий. ХӀунда аьлча нохчий, гӀалгӀай понятно, бацбий вой 5000 Грузехь, хӀинца а цхьацца болу боккхий нах, церан вай нохчий мотт буьйцуш бу, бацбий бу, кеста бу уьш. Ткъа вай бусулбий, кестий дӀасакъаьстачу хенахь, там, 15-й, 16-й векашехь, иштта бисина-кх уьш, биснехь, вайнах бу-кх уьш, нохчий бу-кх уьш. Иштта и кхо адам объединить дан йина термин ю. Ну, хӀинца а вайна дуьхьал яьлла и термин, кхетий хьо, хӀинца чу маьлхий, аьккхий, хӀунех динарш, хӀотӀой, мотӀой али, вай доькъу. Вайна оьшуш яц и терминаш, короче, вайна и тукхумаш оьшуш дац, тюркский языкаш. Хьо тарипан хӀунех динарг вуй, ву, нохчи ву, всё, тоьаш ду вайна. Тукхумаш оьшуш дац вайна. ХӀинца вайна дуьхьал использовать деш ю и тукхумаш, и мукхумаш, и там терминаш, мерминаш вайна оьшуш яц. И бацбий буй, кеста буй уьш, уьш кеста балахь вай бу-кх уьш. Уьш хьан вайна хьан тӀеберзо, вай хьатоха. Ас хьо кистинчу буьйцуш бац шуна, хӀинца имам Шиман волчунна дехьа бевлла болу Грузии территори, уьш буьйцуш бац шуна. Бацбий бу шуна 16-й, 17-й векехь цигахь бисина болу вай бусулба дин кестий, иштта къаьсташ хилла бисина болу буьйцуш. И бацбий хьатоха беза, 5-6 эзар ву уьш, церан баккхий къам болу нах нохчийн мотт буьйцуш, кхета а кхеташ бу кегийнаш, кхеташ бац уьш. Суна и, как бы, мелкие проблемы хета суна, и дош схьа, вайн гораздо более как приоритетный хӀумаш ду-кх вай. Вай истори хаза яза а дина, Ӏойиллача, хаза и выяснить дина, хаза нормальная хронология йолуш, хаза болхмаш болуш, научный Ӏойиллача, цхьа терминаш вайн новкъа хир яц, цхьа терминаш вай бухур бац, шайн лаьа хӀу цара дуьйцу, называть. Тесла, хьажа, вай ши ВЧК совалит. Тесла, вай ши цхьа евро. А дех дийцар, хӀинца юьрг дийцар. Вайн цхьа главный, как бы, приоритетный задача яц. Цундела и приоритетный йолчу задача юх, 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 на нём спорить даже хайр ду и. У нас есть гораздо более приоритетные задачи в этом смысле. И задачи объединяться, а не разъединяться. Цхьаммо эдар. Вай реальный история Ӏойилча, научный, иза хилча, бух хилча, цхьа, короче, цун, ну, де хӀума хир дац. А такие какие-нибудь там люди, которые спекулируют, и они всегда будут, цара вай дом дац. Нам нужно на мировую арену, на мировой, короче, в нашу историю вынести. Это её там нету, белое пятно ю шун в истории, кроме войн с руснёй, которые они же зафиксировали, у нас дальше история превращена в ничто. Нас как будто нет. Мы внезапно выныриваем с тьмы веков и зачем-то сопротивляемся мощнейшей руснявой империи, пришедшей на Кавказ. А до этого нас как бы нет. То есть вай из это автоматически объединит нас. То есть нахи, вай нахи цхьа хӀума, новкъа хир дац цу хӀуманна. Это всё, все эти спекуляции, они возможны именно потому, что у нас большой истории доисламской, её, короче, нет. Белое пятно, превратили её, разобрали её, нету, уничтожили. А что касается и бацби, уьш иштта дукха яц между ними. Я видел сам этот ДНК иза, гӀалгӀай волчара цхьаъ вац, он был родственник этих бацбийцев, и где-то было между ними 300 лет, где-то 350. Это раз. А во-вторых, ещё даже при имаме Шамиле суна сайн дийцина, короче, то есть баккхий нах буй, со жима волуш хилла болу баккхий нах бу, у которых дедушки уже вот как раз и Шамиль зама волуш. То есть всё это прекрасно как бы помнили, и которые им это рассказывали, что вай лам чохь дукха керст нохчий было, и даже при имаме Шамиле их было довольно много там. И царна тӀе а оьхуш, оцу имам Шамило хӀара латтийна бусулба кера дахана, кхуза шариӀат, халифат хир ю, либо ислам тӀелаца, либо дӀагӀо кхузара бохуш, гуьржийн мохк дукха нохчий дӀаихна. Вот цигара. Это 19 век. Цхьа хӀуй яц, цхьа вам история, я не буду рассказывать истории вот эти неприятные. Но иштта хилла ду шуна. То есть его эти нукеры, комиссары шамилевские ходили и христиан выгоняли, нохчий христиан. Цундела это не в каком-то 17 веке пастырь, да? Прямо сейчас фамилии ю шуна цхьа. Например, Ишбац, Хилдиро, Алхановар бу, и они там же, как в Гуржии бу, какой-то Алханашвили олуш. То ясное дело, что это одни и те же. И таких примеров много там, короче. Дальше. Тесла, цхьа хӀума, цхьа тенденция заметить дина ас. Ӏийса куча кӀел ваьлла, веана нохчашна леринарг цхьа хӀума дӀадаккха деза, хьада цхьа хӀума арабохург вай. ТӀаьхьаре вай печать долуш вайтина ву бохуш хӀара. Дала алам, къинхьамал гӀаре пайхамар ву бохуш, цхьа лелла цхьа чоьш вац, цунна тӀе тевжина, церан къоманна тӀе тевжина леринарг нохчашна. Ну, ю, хьабо цхьа истори ю, ци тукхум дӀадаккха деза хӀунда аьлча, шу мулш ду, шуьга хьаху дӀайоккхуьйту, шуьга хоьттуш мила ву, дӀаяккха хӀу еза, ца еза. Йо, аша ма атта до и къамел. Иштта цхьа интересно, цхьа умничать деш, цхьа проброс яц, я шу тукхум. Тукхум ахь муха доккху дӀа? Хьо тукхум дӀадаха, хьо мичара хьан вогӀуш ву хаьа, ца хаьа суна, да, я хуур ду тахана научный, ю, кефирский прогресс ву, хьо и та догӀу, мичара, ну, вуьшта именно, хӀинца тахана хьан вогӀа а ван ду, кефиршна ахча а дина, хьан елла езаш йолу иза анализ. И яла а ца оьшу, и тукхум, тайп, иштта хьан догӀуш, хьо мичара, хьо ублюдок яц, хьо мичара хьан йогӀуш ю хаьа, и тхуна ма дарий, цхьа исследованиеш яа а ца оьшу. Шу аша ма атта, хӀара дӀаяккха еза, дониг цхьа Ӏадаташ дӀадаха деза, хӀорш буьйха ду. Вай дӀа а йовлий хӀокху къомера, дӀагӀойша, дӀа шу яха еза хӀокху къомера. Нохчийн къоман дӀадаккха дезаш хӀума а дац, шу ю хӀокху къомера дӀаяха езаш. Со ваьлла шу. Аса ма дердара, и тукхам тема бехк хӀунда лаьа ма просто. Иса ца далуш варс. И тукхам олуш йолу тема иза тахана я яц иза, иза вай наследие ю. Тукхам это как бы мини-государство, военно-политический союз. И тукхам вай наследие ю, иза тукхам хилла вай. Тахана просто иштта потомки тех, кто были в этих тухумах, иштта ду вай. Как сам орган какой-то, да, или как сам какой-то механизм, он не существует. Да, даже тайпа, да, там нормально болх беш, потому что тахана ГӀаскхий шайн юкъе баьхкина, цара полностью догӀа вай тайпа шайла система. Тайпа иштта вовшах гергарло а долуш, иштта хӀума хилла вай, тахана гӀаскхий шаьлларг шишан тӀе хавина. Иза, короче, почти как бы утрачено. Но всё равно цхьа наследие ю иза вай. Тайпанаш, тукхамаш. Иза цхьа дӀадаккха деза боху, цхьа дӀадаккха а, ца даккха а и тахана дан а дац, как бы къам ду вай шадерг полностью. Но оцу къоман наследие ю-кх иза хӀинца. Хьалха хилла вай и тукхамаш хилла, иштта дукха хӀума Ӏийна ду вай. Как бы на девять военно-политических союзов иштта разбиться дина по тайпам иштта. Потихоньку в один народ перерасти дина-кх вай. И цхьа вайнах олуш долу хӀума, иза тоже как бы Америка хьаеллар дац-кх иза. Вай иштта нах ду, нохчий, гӀалгӀай, бацбийча, кхиберш там. Иштта нах бу уьш. Массо а просто вай кхин иттуза вай, вай, вай аьлла тӀетоьхча, цигахь хийцалур долуш хӀума дац. Деллахь цхьа выговаривать дан атта хилийта может иштта. Нах, вай нах заменить дина ду иза, аса употреблять ду иза, например, там, аренца там. Деллахь, короче. Иштта Америка хьайиллина хӀума дац-кх, и юкъа даьккхинчу, вай всё равно нах ду, что нохчий, что гӀалгӀай там, что, короче, бацбийца. Иштта хӀума ду, сайгара жима комментарий еш вара со, дистхилаш дальше. Тесла кхатта безам бохур са. Вот это исследование, которое сделано было, цхьана дӀаяздина ю или это просто Кешнаш боху, тогда дакъаламазе кхайкхина, кешнаш боху. Ой, Лёха, Тесла кху чу вуй? Тесла сказал, что он книгу нашёл, Яковлев яздина йолу, кто там был, там, список этих, кто помогал ему в этом деле, соучредителей, ну, кху царах. Что 20 страниц он прочитал. Может, он записывал это всё, фиксировал то, что он делал, работу какую-то. Не, ну, он книгу взял, нашёл книгу, говорил. В бумажном виде он книгу нашёл же, сказал это, мой, нихую там. Он давно говорил, метте вай грамматика нийса яздина яц, гӀазкхаша яздина ю. А щас он нашёл книгу, и по ней вот щас вот, говорит, прочитал 20 страниц, уже понятно, там, вот, или догадки у него были, как тем более, Лёха, и тем более, и те трое, которые этому Яковлеву объясняли, что это значит, не знали ни хрена ни русский язык, а этот вообще не знал ни чеченского. Представь, какая там картина. Это на быструю руку там вот это вот дали сверху команду, накляпали там. Тесла ж дукха ма ю, сайн чӀогӀа гӀазкхи мотт хала ду-кх дешнаш старый. Теслас боху дукха ма ю грамматику переписать, английский язык, амма атта дара вайн вообще, говорит, удобно было бы с нашего на английский, с английского на чеченский, амма атта дара бохуш. О, ду, хӀун ду, ха? Этот русский язык, искусственный язык русской нации же не существует. Это сброд, короче, вот это дикарей, варваров не несут, пускай сами в своём дерьме копошатся. Язык искусственно созданный причиняет тебе больше проблем и неудобств, когда ты пользуешься им вот в середине, а там лучше. И, например, англичане, ну, хьайх боху, немец, француз, ну, хьайх боху, ты посредником делаешь этого русского Ивана, и ты не знаешь, что он тебе сказал. И он не понял, что ты хотел сказать. Именно русский язык посредника. Там мысли точно. А если ты напрямую переводишь, точно перевод, представь, да? Там даже в Гугле более 90% серьёзный перевод хуьлу, на их язык и на свой язык, если просто. А посредника Иван лоций, всё, цига дӀадолуш ву проблема. Кажется мелочью, но это очень большие проблемы нам причиняет. И мелочь вот это, там, вай маттахь нисса кхечу меттанаш деза долуш, лела ца дар дуй. ХӀинца ахь мотт Ӏамочунна посредник лаца веза хьан, Иван. Ялсамане вуьйчун Ӏарбо ву, шен ден докъа чу веттарг посредник лаца везаш. Дуьнен тӀехь лелачун Иван ву, это нохчичун хӀума яа юй те? Вообще цхьа а йиса, яа мохк вай бац. Байракх. Такхийтаро. Вистхилийта, Теслашца и комментарий. Хьалатал до Якубовича чо баьлла йоккха микрофон ю. Нахьавдина хьалатал. Сом цӀог дойуш ма ву, кху чохь хьаьнца хьо вистхил. Хьаярина сеги. А, Теслас бара, ас и 1929 году я чолес и Мальсагос вистийна термин яц, вайнах аьлча. Иштта цара шайн дагахь нохчий, гӀалгӀай бацӀ бен вовшахтухуш, иштта термин ю, и хӀинца вайна использовать деш муха ю. Вайн гӀалгӀай, нохчий, маьлхий, аьккхий олуш цхьа доькъуш нисло. ХӀинца вайн против нас бохь беш ю. Ладно, хилийтийша иштта. Вай доькъуш йина йолу термин ю иза, вай объединять деш йина термин яц, вай объединять дан гӀерташ лелла бац уьш. Термин, может, хулаз, если это наше словосочетание. Умный, цхьа заумный, цхьа словечкаш дуьйцуш, да, цхьа могуш болу нах. И закономерно бу те, чу связи буьйцуш, что тӀаьхьа положение, а цхьа. Ву къомах ву аьлча, аса ца олу со аьккхий ву, аса со нохчий ву олу. Кхечара олу хир ду-кх иштта. Суал йолура, термин, может, хулаз, цхьа, ну, придумать, а если это наше словосочетание? Вайнах, вай лаьтта, вай мотт, вай это прономен, местоимение, вай наш, значит, нах люди, значит. Что это значит термин? Как это кто-то может придумать? Это просто наши слова. Остальные терминаш разделить деш, по тайпам делить деш. Нах — это не совсем люди, по всей видимости. Нах, нах — это же народ, люди, народ. Нах. Эй, нахи, вайнахи, примерно, например, Россия, ши нохчи вовшах кхетча, цаьршинна не обязательно говорить вайнах. Хьо нохчи вуй, ву, всё. Причём тут вайнах? Кто такие вайнахи? Хьо нохчи вуй, хьо нохчи къам ду, всё. ДӀадаьлла, хӀай ма дийцийша вайнах-динахи. И кхо къам объединять деш йина термин ю, Ибрахим, собар де шай, цхьа минот мукъана лойша, шу гӀур. Хьаверза, Иван, ну, какого чёрта объединять деш ву, Иван разделять деш ву, Ӏарбо ву, разделять деш, хьо бусалба ваша. Иван, и дуьйцуш вац со хьоьга, объединять деш термин, Ивано придумать йина муха волу? А что такого в том, чтобы придумать, Халиф, цо дина-кх, ва, вай, Яковлев кашшур хьала а ваьккхи, ала, хӀунда дина, ала, цо болу, Ростов, шу коьртан дика дац шу нах. Нас всегда разъединяют. Ингушам тоже сказали, что вы... Что такого? Не историк. Цхьа хӀума дӀаалийтийша, да, ма. От Каспийского до Чёрного моря и латташ долуш Ӏийна бу вай дайша. Аланех дайша дацара шу хьо, именно хьо чохь луьйш ву хьо, аланашах ваша а ца веш, я хьуна хӀу ю ма ца хаьа. Тахана аланский истори хьакарий, хьан когаш кӀеллахь, Нохчийчохь. Цхьана северный Аланехь, Осетехь ца карий хьуна. ХӀетте, хьан когаш кӀеллахь. Иштта шен цу хенахь именно хьоьх гонда олуш болчара хилла йолу иза юй, обозначение ша, гонда къаьмнаш, гонда, например, перш страна волков олуш хилла вай цхьана хенахь берзалой мохк. Шайн карта тӀехь того века они прямо так и там пишут. Ӏарбой шишани ца аьлла, нохчи ца аьлла, шу приход тухуш аьлла шуна иза. Цхьа а ца алалуш бац шуна, тахана хьоьга Ӏарбо алало, хӀара 12 миллион слов йолу, хӀара пришман доккхушиг нохчо ца алало. Видишь ли, шишан ала деза кхо. ЦӀог ду и дой, шайн вари дайх кучамаш ваьхарг ду и дойуш бу уьш. Дукха дика ала цаьрга. Просто церан дайша вайх ца безаш, вай дайшах ца безаш тиллина, уничижительно иза ю и. ХӀорш, Абу Садам Шишани, Абу Хунядиниг, Абу Хуйрайра боху, шаьш шайн и боьршо цӀераш тохуш юьйлалла шу тахана нохчий. Нохчий цӀераш йоцуш санна. Цхьа хӀума ала мегар аса. Я просто не понимаю тех людей, которые возмущаются вот этим словосочетанием. Нас разделили русские. Что такого в том, чтобы объединяться? Это что, что-то плохое? Про это словосочетание говорят так. Русские вай объединять деш ду ма боху боху ас. Объединять муха до, хӀокху вежарий Ӏарбой бу разделять деш вовшийн дойъучу. Русские объединять муха до вай. И я хотела сказать, что такого в том, чтобы говорить вайнах. Типа, например, даже сами русские, когда они где-то за границей говорят про себя, возмущаясь: «Наши везде тут, нигде от них не спрячешься». Да, они тоже так говорят, наши. Ещё раз тебе говорю, вайнах аьлла разделить дина вай, гӀалгӀай дина, нохчий дина. А дальше потом начинается ещё деление. Вайнах боху дуй, разделять деш ду боху, ещё раз объясняю. На вайнах разделять, ну что, наоборот, если нет, цхьа логический бред хуьлу цох, какая-то нестыковка. Бред дукха делиться дар ду, и он бред. Делиться дар ю бред, делиться дар ю бред. А вай нохчий ду дерригаш, нохчий. А вот и анча вайнах баха дезар ма дац, мы ингуши, мы чеченцы баха дезар ма дац. А вот к чему мы приходим, к чему мы пришли? А из Разделили. Со ас сабр де, жуна вас, дялка длинные речи толкают, с ищац. Суал йолар. Со вац кхузахь хьоьга ладуьйгӀуш, самукъадуьйгӀуш. Зинел вакхнел ва судялкъ. Суал йолар, хӀинца нохчаш бале, аз вайнах алаш уж дац, нохчий, нохчий, вот вайбараш, вайбараш олу, например, я много раз слышала, когда люди, ну, где-то за границей говорят вайбараш, вайбараш олу, вайнах олу, просто нохчий олу. От этого аьлча объединяться дешам дац, цӀер долчу тӀаккха. От того, что ты сказала, вайнах, вай объединяться дешам дуй, дац. Вот в Европе аш нохчий бу, гӀалгӀай бу. Где ты видела, гӀалгӀай объединяются с нохчий? Ас из мачди дуцар, ас из словосочетание юц. От того, что ты сказала вайнах, это не объединяет нас. Ну, это отдельная проблема. Аз словосочетание, это отдельный термин. Иш нарративш, иш нарративш проброшьеш, иш хьайогӀуш йолуш. Уже на протяжении 400 лет и отдельная проблема. Ша и мой проблема, это отдельная проблема. Яц, это, тахана са йиш яц, но гӀалгӀашка шу гӀалгӀай бац. Хьажал, собар де, цхьа минота, дела, умничать ца деш, хьал тӀам. Не, цо хӀун аьлла гӀерташ, а стукничать де безам ца боху со, умничать де безам боху со, давайте мы все будем умничать, тупничать ца деш. Дай высказаться просто, кхета валлар со, узар тема яц. Йистхила ма. Ибре, вайнах ву объединять до боху, ладогӀалахь. И термин шаьш вахича вохун напарник вуй, коллега по цеху чу веана, это придумал хӀунединиг, 900 хӀунедин году, чтобы нас объединить боху. Окхо, представь, ну, собар де, не, собар де, цхьа минута, собар де. Кхузахь просто абсурд в том, что сами говорят, что этот термин придумали русские, но нам внушают, что они хотели нас объединить. Просто абсурд, представь картину. Ну да, тут тоже абсурд. Они нас не хотели объединять, наоборот, они нас разъединили. Вай дерригаш нохчий ду, нохчий, нохчий. Вай иштта нах ма дуй вай, иштта нах ду вай, что нах, да. Нохчий, что, чтобы сбиться там, нах ду вай, но И дальше добавлять деш, так, исправно. Да, нах, да, когда говорят «вай», тогда становится понятно, что какие именно люди, вай берш. Ну, дело в том, что это нах, оно нам и так присуще, то есть это никак переводится не как нация, это, а именно название наш, наше самоназвание, нах ду вай. Да, нах, нахчо, его этноним. Да, нахчо, нах. Иша, даьхкина делахь, даже, хьажа, хьажа, цхьа а ма даже Ибре, хьажа, ахь цунна объяснить дан доцца дан деза. Хьайн чохь, хьайн хӀусамехь, вай вар я нехан вар хоттехь. Хьайн чохь вогӀу, хӀинца вайнаг ву хӀара я неханаг ву хоттехь хьайн чохь. Не, чохьна ца хетта, чохьна ца хетта. ТӀаккха цхьа къам хилча, цара хӀун дан олуш ду вай нех, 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 лулар нех, хӀун аьлча нех. Хьажа, хьажа, мы и так один народ были, да, изначально. Их потом там кого-то потянули за собой. Юха вот это цхьа перетягивание юхуза йоьдуш, да, цхьа тамашийна хӀинца иштта. Вай нах, кого-то потянуло, да? Ага, иштта вай нах, нохчий, гӀалгӀай, маьлхий, орстхой, эккхий, тӀерлой, туда-сюда бохуш, вай нах ду бохуш. Зачем орстхой, тӀерлой, эккхий, шутой, они нохчи, чеченцы. Зачем их вытягивать оттуда, как бы вытащить оттуда сначала, сделать вайнахами, а потом ингушами их делать или что? Какой смысл вообще? Иза русские идеологии разъединения. Да, иза ма ду, и не понятно. Вот ты вышел уже, раз кто-то вышел, раз вычленили тебя. Ты берёшь всех остальных, вычленяешь, и какой смысл дальше? Под русскими их делать или что? Вот сега ца кхета всё. Это как наоборот, у русских малороссы, они так малороссами называли славян и других народов, которые как бы остальные русские, а вот эти подрусские. Получается, что с нами то же самое делали. Есть как бы нахи, нахский народ, есть нахчо, а есть вот какие-то малороссы, только в другом виде, отдельно. Ингуши, потом с другими стали это делать, эхкхи отдельно, потом мялхи отдельно. Сан хаттар дан мега ас. Орстхой вытаскивают тоже. Микрофон соьга, всё. Халифа, дӀалогӀа, ас сайн вала ма ваьлла. Хаттар ду сан просто. Вай нохчий, гӀалгӀай, вай цхьа къам ду аьлла, исторически цхьа документ ма ю вай. ДӀайилла, дӀаязйина, цхьана пена тӀе язйина, латта бохуьйла, вообще цхьа. Мотт бац цхьа собарне, объединяющий хӀун документ еза хьуна. Их гӀалгӀай маца болабелла, откуда начались они, посмотри, когда начались, кто их сделал? ГӀалгӀай выделил. Шесть семей подписали договор, оттуда идут, это галгай. Переместили их в Назрань, крепость Назрань, построить им с гор, переместили туда, вокруг этой крепости, против чеченцев. Оттуда его. Автор, документ хӀун ду хаьий? Ахь буьйцуш болу мотт, уьш кхетарий, цара дуьйцуш хьо кхетарий, цул доккха документ дац хьуна кхин хӀун везаш? Не, иштта-м со дуьхьал волуш дуьйцуш вац шуьга иза. Просто аса сан хеттар, документ уже ты писатель, а хӀун ду, а хӀун ду, алиби яц, алиби йолуш ю ахь преступление совершенно, хьо стопроцентный цӀена. Ты пытаешься, ты цхьа гинийо, хӀоржа, ас ца дина хӀара аьлла. Хьо ма вац и ца динийга хьо, ты никому ничего не должен. Цунна хьайга бохучаьрга, и нохчий къом, и гӀалгӀай, и цхьа къам дац аьлла, хьайн бух бала бе аьлла. Цунна Да, кстати, цхьа къам дац аьлла бух бала бича дика хир ду, болчу дагахь сан. А сан хаьттина дуй, со-м сайн гӀалгӀашна юкъахь Ӏийна ву, ишшам, тӀом баьлча хенахь, царна юкъахь Ӏийна, хан яьккхина, шорта гӀуллакхе хьажан вовше, оха царна гӀуллакх дина, цара тхуна гӀуллакх дина, короче. иштта дӀакъаьсто беза дац сан иза. Просто мне хотелось бы понять, вот цхьа момент хилча дуй, хьовсал, ер ду документ, кехат ер ду шуна, так что лишнее обсуждение мои, вай цхьа къаьмнаш дуй, ер дуй, вож дуй. Автор, ты можешь просто посмотреть, покопаться в интернете. Там есть очень много исторических источников. Не читать какие-то книги, которые были написаны там после 50-х, какие-то интерпретации, а именно читать исторические архивы, даже сами русские записывали, засвидетельствовали, фиксировали события, которые тогда происходили. Так. Можно этим просто архивам всё это доступ долуш, публичный архив. Да, они, да, они публичные. Есть публичный доступ к ним. Подождите, это бессмысленное словосочетание. Нигде не в мире никто не доказывает, цхьа къам хилли, ца хилли. Это, такого нету вообще. Вон Греция состоит, там македонцы, не македонцы, разные уж бу цигахь, их нужно спрашивать, а вы доказывали, что вы цхьа къам ду, короче? Это автоматически истекает из определения этноса. Цхьа мотт буй, всё, короче, это считается цхьа этнос, цхьа цигахь, короче, доказывать. Это помогло бы именно тем, которые не считают так. Хьовса, не, я щас объясню. Со цхьа хӀума объяснить дара шуна как раз по этому поводу. Наша проблема, что нас делят, вот аш и дуьйцург дарий хӀинца, что там мелхи буй, ваш буй, бош вай буьйхуш. Это из-за того, что у нас нету этого, и история, и да, на ключ закрытый йолу. Именно история хилча, тӀаккха цу тӀе товжа нах буй, тӀаккха героическая история хилча, готтара тӀе товжа гӀерт. То есть вот эти, например, я не знаю, возьми этих сербов, кхузахь, не знаю, цхьа габровцаш бу, дехьа цхьа хорваташ бу, шайн цхьа история йолу дела, тӀе товжуш бу уьш, они себя этим позиционируют именно вот этой сербо-хорватской общностью, именно потому, что у них есть история, которую они могут и то есть. В истории с приходом ислама и с многочисленными войнами, но в основном из-за ислама, 200 лет назад, да и не 250, 300 лет назад, мы её как бы с трудом восстанавливаем. Как только мы восстановим свою историю, вай дӀахаьддаш автоматически и товжур бу. Значит, 2000 лет даьлла болу жуьгтий шайн история, конечно, и товжур, и товжур. То есть цхьа проблема яц. Да, да. Восстановление истории. Это вопрос восстановления истории. Он дальше никто, никакой народ не хочет без истории остаться. А цхьа единая история хьагучаьлча, всё автоматически, и товжур уьш, короче. Это объединяющий фактор. Это не ерунда. Вайн гонахь болу массо соседиш буй, паччахьалкхеш кхоьллина берш, народаш хиларш. Именно придумыванием истории дина ду шуна цара. То есть это такая настолько важная вещь. Вот кто-то может подумать, а, это ерунда, им, короче, царство. Нет. Народ создаётся при помощи истории. Просто при помощи истории создаётся государственный народ. Даже просто Тесла. Тебе вопрос задать. Гуш ду-кх вай, цхьа къам дуй. По ДНК. Есть ещё генетика. Да, генетика. Вообще это убийственный довод, а ни один исторический документ не обладает такой точностью, как генетическая общность. Так вообще ничего не нужно доказывать. Да, это 120%. Давайте я... Тесла, хӀун деш Ӏаш ду вай, да, цхьа къам ду аьлла, дӀа ца дерзош, гӀазкхашкара добро деш Ӏаш ду вай. Тесла, хӀун до хаьа? ХӀо тхьаммо вайга истори хьахийча. Вай нохчийн истори хиъча, ялсамане гӀур ву аьлла, хӀума дуй цигахь, о? Представь, да? Да, да, да. Я знаю, вот чё. Так, я нашёл следующий, вот, косяк вот этого нашего академика Яковлева. Надо целые передачи есть и разбирать, что-то у него столько вещей. А? Тесла, я сразу спрошу, ты это всё записывал? Если ты это всё записывал, мне было бы интересно документ почитать, вот, цхьана зафиксировать, да, далее. А, PDF чу кхуссур ю шуна, скачать. А, сахалт, Дала раьза хилва. Я сяду его и конкретно разберу, где он косяки сделал, и мы даже видео, может, сделаем, цуьнан косяки ещё. Потому что это просто такие, это. Я всего лишь там на 20-й странице и уже столько этого нашёл, короче, бреда и неточностей, заблуждений. Не убивай меня. Вот, читаю, зачитываю, интересно. Порядок слов в предложении. То есть, хӀора мотт бац, Что, кто не знает, очень важно, то, что в некоторых языках очень важно, чтобы существительное, там, не знаю, подлежащее стояло впереди, потом идёт сказуемое, потом дополнение. И есть языки, где этот порядок можно произвольно менять, и смысл не меняется. Падежные языки ещё хули. То есть ас гӀазкхийн маттахь хӀинца ас типичный пример ло шуна, короче. Мальчик ловил рыбу. Олу-кх ас, например. То есть чӀара лоцуш ву кӀант. И переставлю просто гӀазкхийн мотт, цхьа проблема яц. Так, рыбу ловил мальчик. Всё, никаких проблем. То же самое. А английский маттахь, короче, the boy catch the fish, actually, caught fish, там, прошедший, catch the fish, аьлча ас хьалха хӀотто деза ас, но ас fish catch boy аьлча уже чӀаро кӀант лаьцна санна хуьлу шуна. То есть смысл предложения полностью меняется. Поэтому порядок слов в английском предложении — это вот таким он должен быть обязательно. А в гӀазкхам, из-за того, что это падежный язык, окончания слов дают тебе лишнюю информацию, ты можешь произвольно менять там: «Я еду в город», «В город еду я», «Еду в город я». То есть иштта дальше смысл не меняется. В английском языке ты это будешь делать, и у тебя пал хир бу хьан, короче. То есть порядок слов. Но этот человек, короче, академик Яковлевац, Ӏамбах пурам дац, пусть ему земля будет пухом, он сильно заблуждается. Смотрите, что он пишет. Так, тема: порядок слов предложений. Как и в чеченском, так и в русском языке слова предложения располагаются в определённом порядке. Эти они, в русском языке порядок слов можно менять. Смотрим дальше. Следует отличать обычный порядок слов в предложении от инверсии или изменения обычного порядка слов. В отношении чеченского языка мы можем сказать то же, что и в отношении русского. То есть гӀазкхийн маттахь санна вай цу агӀор хьахкуьйш, даккхуьйш, лелуьйш ду боху вай порядок. Хотя у нас, как в английском языке, порядок слов в предложении должен соблюдаться. Смотрите дальше. Кажущаяся свобода изменения порядка слов в русском предложении далеко не является безразличной для мысли. То есть гӀазкхийн маттахь цхьа порядок предложения хила еза бохуш ву, на это биттеш ву. С помощью изменения обычного порядка слов, как и в русском, так и в чеченском предложении, достигается изменение оттенков одной и той же мысли, выраженной в предложении. Поэтому изменение порядка слов как в русском, так и в чеченском предложении представляет собой стилистический приём, который должны умело и сознательно применять авторы. Ала, вот как он ошибается, смотри дальше. Обычный порядок слов в русском предложении следующий, да. Подлежащее, сказуемое и прямое дополнение. То есть мальчик ловит рыбу. А остальные члены предложения помещаются или перед сказуемым, или после дополнения. Обычный порядок слов в чеченском предложении следующий. Подлежащее, прямое дополнение, сказуемое. Кхузахь нийса боху цо, вай немцойн маттахь санна глагол тӀехьа йоккху. В самый конец предложения мы глагол помещаем. Иза нийса боху. Дальше смотрите. Остальные члены предложения ставятся или между подлежащим и прямым дополнением, большей части косвенно, или между прямыми дополнениями и сказуемыми. Это обычный порядок слов довольно свободно меняется в чеченском и в русском языке. А вот кхузахь йоккха ошибка еш ву шуна. Но эти изменения в обоих языках всегда связаны с передачей тончайших оттенков мысли. Сказуемое при переносе на него главного внимания ставится в самом начале чеченского предложения, а подлежащее обычно непосредственно за ним. Не делается, нохчийн маттахь сказуемое хьалха ца доккху шуна. И смотрите, пример приводить деш ву. Обычный порядок слов. Хьо селхана городехь вара. И гӀалахь вара ца олуш, и город олу цо гӀазкхийн маттахь. Я не знаю, видимо, слово гӀала забыл он, короче. Хьо селхана городехь вара, и напротив гӀазкхийн маттахь ду яздина. Ты вчера был в городе. Хьо базар, обычный порядок ю, как бы. Хьо базар воьду. Ты идёшь на базар. Хьо базар воьду. Глагол в конце, у гӀазкхий ты идёшь на базар. Глагол на втором месте, и там дополнение. Теперь инверсия сказуемого. Мы все знаем, что гӀазкхийн маттахь ты можешь его менять, от этого смысл предложения не меняется. Вара хьо селхана городахь. Кто-нибудь так говорит, слышал? Вара хьо селхана городахь олуш. Вара хьо селхана гӀалахь. Нас сразу же цхьа юкъе чувствуется, что это не говорят так, порядок слов нарушаем. Был ты вчера в городе? Был ты вчера в городе? Воьду хьо базар. Хьала. Воьду хьо базара. Хьо базара воьду олу. Воьду хьо базара ала ца ло, это звучит вообще абсурд. Но и напротив, гӀазкхийн маттахь тоже сменившееся. Идёшь ты на базар. То есть гӀазкхийн маттахь можно сказать, ты идёшь на базар, идёшь ты на базар, на базар идёшь ты. А в чеченском языке, как в английском, это невозможно делать. То есть я... Базар воьдуш вуй, хьо базар воьдуш вуй. Хьо базар воьдуш вуй. То есть этот глагол у нас сзади предложения, это обязаловка, как и в немецком, короче. Du hast es gesagt. Gesagt. Моз дӀаелахь, бету, и ала яра, со немцой дукха иштта миччахь ца мега. И мотт, и Яковлев моттанаш хууш вац. Хьо санна, со санна, короче, поэтому у него на 3 месяца, и он как бы ша придумать доккху кхузахь, короче, цхьа мо эдар. Ну, ше болх язуш ву, короче, ему за это баблос, короче, партия отвалит, короче, ударными темпами, цу. Да. И он считает, что мы в каком-то падежище, из-за, короче, движению. Ца кхетар вай цуман. Хала, при инверсии сказуемого возможен любой порядок других членов предложения, за исключением одного случая. То есть вай мотта и порядок слов хийца мегаш ю, и хьадийцан цу, или сам он такой вывод сделал. Вот интересно узнать, откуда он взял, что у нас можно менять местами слова. Шен цхьа догадка хир ю цунна, наверное, иштта хир ду-кх церан аьлла. Потому что по-другому цхьа непонятно. Ас кхетор вара хьуна иштта. Чохь догӀун арахь чул хаза иштта муха эр дара, объяснить дийр дара ас доцца далош. Да? Все остальные способы расположения слов в предложении одинаково возможны, но не одинаковы по оттенкам значения. Невозможно, не говорят так. Порядок слов, как и в английском, у нас передаёт смысл. А порядок слов йохийта, ункаръяккха йиш яц цо, короче. Представьте, на 21-й странице я уже столько я нахожу, цо цара и бин пал бу, и точно, киниш гин йоцча, вай дийцинарг дуй, точно и хӀума цу тӀе деана-кх. Действительно, иштта хилла-кх цара. Интуиция не подвела меня. Ваьлла шуна, я дальше буду читать, что это она есть. Сан хаттар дара, Тесла. Если нагахь санна вай цхьа къам ду яхаш хилча, то мала ву вайна мешать деш вайга, и гӀазкхи ву вайна мешать деш, цхьа къам ду аьлла дӀахӀотта, и граница йоцург кхин цхьа а проблема йолуш ма дуй цигахь. Ду де, ду де. Это не физическое, а ментально считать веш ву, к этому принадлежать деш. Вот я к этой футбольной команде, вот я за них болею. И ментально принадлежать, ти хьан цхьа общая история хуьлу. Общая история, даже себе общая героическая история хуьлу. А гуттар чӀогӀа дало и, короче, иштта къаьмнаш кхоллало. И даже къам создаёт себе государство, он создаёт его как бы, цунна цхьа и еза мотиватор, и цхьа, как бы, и шаблон еза цунна создавать. Шаблон там наши предки это были, но это вай дедаш, иштта чӀогӀа хилли, иштта ца хилли бохуш. А церан патриотизм сгонять йо, чтобы объединить их, короче. Если у тебя нету героической истории, ты её придумываешь. То есть или крадёшь у других, короче. Это обычное дело, короче. Знаешь? Как арабы, как арабы, русские занимаются этим, ба? Вот, классический гӀазкхаш динарг хӀун ду, украинцы, киевские, русские, массо шайн приписать. То есть им нужна была, а как они, народу как бы надо же, наркотик чу тоха ма еза, прямо шприц мозг чу тоьхна, как это, чу тоха еш ма ю доза. И вот они, короче, немецкий, Екатерина, при нём, Карамзин, а чу тоьхна, о, цераш бу, церан хьадохуш, то иштта историю, то, короче. Цу чу тоьхна, потом кхин чӀогӀа тӀункар яьккхина, кхин Ещё один момент, яхкун билла, хьажал. Нохчаш милла а маьрша гӀуттуш вуй хиъна иза гниданашна. А уже отделить, типа шу кхин къам ду шуна аьлла, внушить динарш буй, уьш юха текхор боций, они всё это знали. Прекрасно. Ницкъ а вене, шу цхьа а отдельно къам дац, шу нохчий ду бохуш, царна коча оьхур боций ма хиъний царна. Иццал ублюдкаш ю уьш. В Радио Свобода перенести дийши лайвстрим. Какой ещё радио? Ой, Радио Маршо. ХӀара аккуратно дӀаерза, дӀадехьа йохка вай эфир. ХӀунда аьлча хан дӀайийла. Академик, мискалитинск, ма дукха дуьйцу. А бутт ша вицвала, микрофон хьало аьлла, ма я буту, ялх шарахь дешан нах, Собар делаш, цхьа минот хан, вачака, вачака. Буту. Собар де, рубить ма де. И дехьара эфир йойуш яла хьан маршо, цу чу дехьа довлар дехар ду, маслера рубить ца деш. На личности переходить ца деш. ХӀара кху чохь яккхий тӀаккха дӀаерзо вай тахана. YouTube зритель шиг массеран, массо марша Ӏойла, Ӏадика йойла.